الكريم، أما بعد. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah yang telah memberikan nikmat yang paling besar kepada kita. Nikmat yang paling rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena dengan iman dan Islam itu kita hidup dan kita mati. Dan geutanyoe tatamong dalam syurganya Allah juga dengan nikmat demikian. Tapi na nikmat yang melebihi daripada nikmat iman, melebihi daripada nikmat Islam yang sering geutanyoe lupakan, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, Allah berjanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya'." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, otomatis hana alam nyoe. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe alam. Meunyoe alam nyoe hana, tanyoe pih hana. Maka nikmat yang paling rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Bak patéh nyan keu geuboh nan iman, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe Allah geuboh nikmat bak geutanyoe, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat kesehatan dan kesempatan Allah berikan sehingga geutanyoe hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia, mudah-mudahan beumulia gurée geutanyoe sebagai pimpinan teumpat nyoe beserta keluarga, juga kepada guru-guru yang membantu beliau, juga yang mulia, mudah-mudahan beumulia, yaitu Teungku Imum Syik Gampông, Imum Dusun, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya, juga yang terhormat, mudah-mudahan beuterhormat, Bapak Camat geutanyoe beserta seluruh unsur muspikanya, Kapolsek Danramil, Babinsanya, juga yang mulia kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia kepada Imum Mukim, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Matang Rayeuk nyoe. Matang Rayeuk. Lam gampông Matang Rayeuk nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi inan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, gurée geutanyoe bunoe aneh cit lôn tuan pike, watée geuundang lôn tuan geupeugah dalam rangka memperingati Maulid, geuyue cerita sejarah Maulid. Saat nyoe geupeugah lagée nyan, geuyue peugah sejarah balon lom. Sejarah balon nyoe han jeuet tapeugah, karena lôn kalon sejarah balon nyoe bak lagu jameun ipeurunoe watée tajak sikula ka na unsur penipuan. Ipeungeut geutanyoe, mulai jameun ipeungeut sampai uroe inoe hat, na ureuëng nyang golom sadar deungon sejarah balon. Karena watée ipeurunoe geutanyoe jameun, balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya merah, hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru. Ya, balon hijau hana, tapi watée meletus balon hijau. Meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, sedangkan yang beureutoh kon nyang limong boh bunoe, nyang hijau. Tapi balonku tinggal empat, kupegang erat-erat. Berarti peungeuet geutanyoe. Nyang tamat nyan hana balon ijo, balon ijo beureutoh keudroe, peue-peue asai peuet boh tinggai balon. Jadi bèk taceurita nyang karena lagu sulit. Karena nyang balon nyoe angén di dalam, peue taceurita teuma. Buet mangén. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir, kita ingin mendengar sejarah Maulid. Peue nyang taharapkan dari mendengar sejarah Maulid adalah beumeureumpok pahala, yaitu pahala yang paling rayeuk yang kita harapkan adalah syafaat daripada Nabi Muhammad. Apa itu syafaat? Pertolongan Nabi di akhirat, baik itu dalam padang mahsyar ataupun yang luar biasa yang sangat geutanyoe harapkan. Andai kata geutanyoe tamong lam nuraka, beu dalam nuraka geujak cok geutanyoe lé Nabi, beugeupeuteubiet geutanyoe, beugeupeusapat ngon Nabi dalam syuruga. Ai droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet ci neupeusangap siat, nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon di neubi di. Watèe neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok lagi dua. Ha? Pané mati manok saboh-saboh umpung gitu, aneuk keuneuk mati. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe bak teumpat nyoe hana mandum geutanyoe meureumpok pahala tajak deungoe maulud, tajak deungoe dakwah, tapi hana mandum geutanyoe malam nyoe meureumpok pahala deungoe dakwah. Neupatéh meuhan? Ha, sini kala. Jadi na saboh sejarah juga dalam tapeugah cerita Nabi. Sidroe aneuk miet muda jameun. Aneuk muda nyan ibeudôh ijak u Arab, ijak u Meukah, sithon di Meukah. Aneuk muda nyan. Sidroe teungku, sidroe ulama geujak u Amerika, sithon di Amerika. Watèe woe u Indonesia, meureumpoklah aneuk muda nyan ngon ulama bunoe. Ikheun lé aneuk muda nyan bak ulama nyan, meunyoe basa geutanyoe di Aceh, Abu. Abu, nyoe pat. Aneh, Abu, aneh kiban? Rupanya di Arab. Arab itu terkenal dengan Islam yang sangat ketat, yang sangat hebat, yang luar biasa keislamannya. Tapi yang aneh, di Arab nyan na lonte, Abu. Di Arab na lonte. Geuseuôt lé Abu sang hana mungkin. Nyo, Abu. Di Arab na lonte, walau pakai cadar, ternyata lonte di Arab. Lôn ka lheueh lôn kalon ngon mata ulèe, Abu. Kheun aneuk muda nyan. Geutanyong lé Abu, "Kah padum na treb ka di Arab?" "Lôn sithon ka di Arab, Abu." Masya Allah. Geuseuôt lé Abu, "Lôn barô lôn woe di Amerika. Lôn sithon cit di Amerika." Tapi di Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, yang semua serba bebas, tapi yang aneh, di Amerika hana lonte, kheun Abu. Hana. Seuôt aneuk muda nyan, "Hana mungkin, Abu. Di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte?" Geuseuôt lé Abu, "Ha, lôn sithon ka di Arab, meusidroe hantom meureumpok lonte. Na ka tukon? Karena lôn kujak u Amerika kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt Islamic Center, kujak seutôt Islam, kujak pat nyang na ureueng Islam, keunan kujak seutôt. Hana kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kujak seutôt, ka seutôt lonte, kujak meureumpok lonte." Artinya, manusia itu tergantung pada niat, menurut niat. Jadi, tanyoe nyang hadir malam nyoe menurut niat. Na ureueng malam nyoe ci neukalon, bèk neukalon HP lôn, neukalon u sampéng ngon. Na ka mulai bunoe geumat HP siaran langsung. Siaran langsung nyan langsung mata geuangkat HP nyan. Geujak keunoe, geujak kalon Teungku Wahid, teutrok keunoe lalée ngon HP nyan. Lalée ngon HP. Nyan hinan ikomen lé gob, "Soe dakwah?" "Teungku Abdul Wahid." "Pat?" "Batang Rayek." "Na ujeuen?" "Hana." "Ih, ka peugét na, nyan ka sampai habéh beuh." Jadi lalée gobnyan nyan, habéh geuwoe dakwah, geukalon teuk na ureueng suka, 700 droe ureueng suka. Kok seunang até geuh. Geupike lé gobnyan keu gobnyan suka, padahai keu lôn hai bangai hai. Meunyoe suka keu droeneuh kan rumoh droeneuh lôn. Habéh woe dakwah, habéh selesai. Maka dia manusia nyoe ci deungoe, ureueng nyang deungoe dakwah. Tipe manusia nyoe na semacam ôn leubue bahasa Aceh. Nan deungoe mi? Ha, nyan ka geupeuleueh napi nyang sangat serius. Na manusia tipe ôn leubue. Nyang keudua manusia nyan lagée gapeuh. Nyang keulhèe manusia nyan bersifat tanah, lagèe tanoh. Jadi, ôh leubu, sithat malam, simalam, malah simalam jitôh ujeuen ateueh ôh leubu. Singoh beungoh, prak ipirang ujeuen tajak kalon bak ôh leubu nyan, meusineuk hana tinggai ie. Rupanya dia tidak bisa menyimpan air. Ôh leubu meunan itôh ie habéh urusan. Ada manusia tipe begitu, lagèe nyan. Meunan lheueh tapeugah habéh urusan nyan. Iya nyan kan nyan urusan, laén urusan. Habéh tanah sehat, habéh urusan. Jadi gapeuh meunyoe tacok tatiek lam ie meu-15 menit teungku bulut ie. Tapi ban tapeuduek gapeuh nyan keunong angén, ngon ipot-pot angén hana meucéh keunong uroe, co cit ie jih. Berarti tidak bertahan lama. Na ureueng tipe lagèe tanoh. Tanoh sigoe itôh ujeuen, 3 buleuen khueng, takueh tanoh mantong na ie dalam. Nyoe tipe manusia nyang gèt paleng kureueng. Malam nyoe lheueh neudeungoe dakwah malam nyoe. Habéh neudeungoe malam nyoe, itheun keu mulod ukeue ka jeuet. Nah, mulod ukeue tadeungoe laén lom. Ya. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe paleng ubit tipe tanoh. Maka tanyoe lhèe macam, na ureueng saleh, na ureueng salah, nyang keulhèe na ureueng saloh. Nyoe nyang teuh nyoe, peue saleh, peue salah, peue saloh. Meunyoe saleh, ureueng saleh taat. Teuh contoh ureueng saleh, lagèe Abu di Paya Pasi. Peue buet Abu Paya Pasi nyan? Hana sapeue pih. Tugaih nyan geuseumeubeuet, geuseumayang. Piôh seumayang pajoh bu, peuleueh pajoh bu, seumayang lom. Habéh seumayang, seumeubeuet lom. Beudôh Abu tamong lé kaluet, teubiet lé kaluet, jak lé u haji, geuwoe lé haji, geujak seumeubeuet lé lom. Nyang keu nyan buet, itu saleh. Jadi berkekalan dalam taat saleh. Na ureueng salah. Ya, nyang salah maksiat sabe-sabe. Mulai manyak kon sampai tuha maksiat. Meunyoe bahasa gurèe tanyoe bunoe, yoh muda tapiep ganja. Teuka meukawen iék saboh tingkat bak sabu-sabu. Teududoe ka tuha kana cuco-cuco, kana tupi bak ulèe, tajak ka meutikui kana tungkat, tapike ka perubahan. Rupanya teureuet tupi bup lumboi buntut lam tupi. Maka jih na lagèe tipe meunoe jih. Na ureueng paleng ubit tanyoe, nyoe sering ulôn tuan sampaikan dalam ceramah-ceramah ulôn tuan. Tanyoe nyoe paleng kureueng lagèe boh mamplam, tatamsilkan boh kayèe lagèe boh mamplam, tanyoe ka gèt. Boh mamplam nyan phon iteubiet masam, rayeuk lom masam, watèe ka manök dalam mantong masam. Tapi watèe ka tuha, ka mamèh boh mamplam. Artinya ka masak, ka mamèh. Malah kamoe tuha-tuha kadang-kadang boh mamplam nyan keuteumon bu baju. Ya, ka peuet boh mamplam keuteumon bu. Artinya boh mamplam na perubahan dalam udép. Dub nan ka gèt udép tanyoe. Bèk sampai udép tanyoe lagèe udép boh limeng. Boh limeng nyoe phon teusét bak mai kon masam. Rayeuk lom masam lom. Manök dalam mantong masam. Ka tuha, ka lijèe, ka leumiek mantong masam. Nyang habéh gura tadè ka jeuet keu boh asam sunti, ka putéh tasak lam guni mantong masam limong limeng limpah. Beutôi peuteun ide udép. Artinya na ureueng lagèe nyan. Sampai tuha hana perubahan. Paleng kureueng tanyoe, tuha tanyoe kana perubahan. Meunyoe cerita bunoe Pak Camat, cerita gurèe tanyoe tentang narkoba. Droeneuh mina na jeupeue narkoba? Uta narkoba. Ha? Narkotika? Aneh na. Paleng kureueng ureueng nyang keu aneuk tanyoe meunyoe ka keunong narkoba. Narkoba itu nari kolor bapak. Awak tu di luwa ya. Ureueng seumalèe-seumalèe ureueng chik, gara-gara ipiep nyan, gara-gara imeu'en chik, bini tu keu ka malèe, bai drop keu ka teupo ya, teuh ya. Nyang ijak cok ya ya. Ijeupeue lé ureueng gampông, maka ya dia isu di luwa geutanyoe. Itulah narkoba, nari kolor bapak. Ka, meunyoe meunan nyang keudua bunoe, pertama saleh, keudua salah, nyang keulhèe saloh. Saloh nyoe sigoe-goe sapeue jih. Ya, nyan thang roh geutanyoe lam kawan nyoe. Di ureueng saloh nyoe meunoe jih mi. Na ureueng tajak u meuseujid, trok u meuseujid. Geumeuratéb di meuseujid, teungku, iteubiet mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ban geuteubiet u meuseujid. Watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado geuh. Tanyong lé peurumoh geuh, "Soe silop neusok?" Ban geusilop, oh, salah. Meutuka, meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. Iji biasa meutuka nyang saban-saban. Meunyoe silop, Swallow ngon Swallow, Mirado, Mirado, Apache ngon Apache, lagèe meutuka moto. Moto Fortuner ngon Fortuner meutuka, warna itam tapi-tapi itam. Meunyoe Pajero Sport sama-sama Pajero Sport. Meunyoe Innova sama-sama Innova, Avanza sama-sama Avanza. Ban tateugon gunci teuhah pintoe moto gob, tatarek tatamong u dalam. Ban taba trok sikara u, ta-eu peukateun dalam, oh kon na talong. Nyang keu meutuka. Jadi nyang saban. Ha, nyoe nyang aneh, Pajero Sport ngon moto meu-uet ulak meutuka. Nyan keu Pajero Sport ngon moto meu-uet ulak nyan pelecehan seksual. Buka. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi, tapi lôn tuan menunggu karena Maulid di Aceh. Sebenarnya bercerita tentang, tacerita tentang Maulid nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan, bahkan menyangkut dengan keimanan. Aci na umi? Rukun iman na teuingat teman-teman? Ha? Hati normal. Rukun iman yang pertama, amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah dan tapatéh peue nyang geuyue dan geutham lé Allah. Nyan iman pada Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Rasul. Meunyoe meunan nyang keudua na amantu bir Rasul wa bima qala Rasul. Bèk-bèk yub-yub pèm-pèm nyang kan. Kan? Jadi patéh keu Nabi, amantu bir Rasul wa bima qala Rasul, patéh keupada peue nyang geupeugah lé Nabi dan tapatéh peue nyang geutham lé Nabi. Jinoe meunyoe keu Nabi nyan beutapatéh, kiban cara tapatéh keu Nabi? Ha? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Ni nyang paih poh 12 watèe tadakwah. Maka buah gurèe meunan poh 3 geupiyôh. Nyang poh 12 watèe jeuet paih poh 3 tapiyôh. Tambah deungon awaknyan. Ka? Tapatéh keu Nabi, baru cara tapatéh keu Nabi nyang peurtama beutapatéh na Nabi lé. Meunyoe Nabi han tapatéh na, kiban cara tapatéh keu Nabi? Maka maulid, kullu mauludun, kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan, maulud, anak yang dilahirkan. Maulid, maulid nyan anak yang dilahirkan. Tasambong ujong maulid Nabi, artinya Nabi dilahir. Ha, meunyoe meunan maulud Nabi, Nabi lahé. Meunyoe sidroe ureueng beungéh keu lahé Nabi, keu maulud beungéh. Meunyoe beungéh keu maulud, artinya beungéh keu lahé na. Ban beungéh keu lahé Nabi sama dengan keu Nabi beungéh lom. Maka ureueng nyang beungéh keu lahé Nabi murtad, Bu. Murtad, hana mayang-mayang jih. Jadi maulud nyoe kan meu'en-meu'en. Maulid ini bukan hanya sebuah tradisi. Maulid ini bukan adat. Tapi maulid ini menyangkut dengan keimanan. Ureueng han patéh lahé Nabi beungéh keu maulud murtad. Maka meunyoe cerita maulud sang lôn tuan rasa cit hana payah peugah lé. Trok bak aneuk miet ban lahé, tacerita lahé maulud Nabi patéh. Tapi meunyoe na geutanyoe nyang ka tuha uroe nyoe, ka leupah jak u luwa nanggroe, luwa Aceh lom, woe keunoe hana patéh maulud, nyan cukup parah ureueng. Cukup parah ureueng nyan. Keu maulud Nabi beungéh, sama dengan beungéh keu na. Ya, ka hanjeuet maulud dengan alasan Nabi hantom pernah geupeubuet, sahabat hana pernah geupeubuet. Han. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang paleng yo keu Tuhan, neupeugah lé Allah dalam donya nyoe adalah ulama. Ureueng nyang na geuakui lé Allah ulama. Maka Nabi neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbi," ulama waréh Nabi. Nyang aneh nunggu, neukheun lé Nabi Muhammad, "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nan deungoe lé? Hana rab até. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umatku, kata Nabi Muhammad, itu sama titelnya seperti nabi-nabi para Bani Israil. Meunyoe meunan nunggu uroe nyoe, lôn tanyong bak droeneuh. Abu Paya Pasi bak droeneuh nyoe ulama? Nyoe. Nyoe dumnoe ramé ureuëng geuseuôt nyoe. Na sidroe ureuëng geuseuôt? Kon, berarti sidroe geutagai mungken. Ha, kan? Nyoe taeu nyang umumnya. Abu Lhok Limbong nyoe ulama. Tapeuék ju keudeh, Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, Walid Nu di Samalanga ulama. Alheuh nyan tapeuék Abuya Muda Wali di Aceh Selatan ulama, Abu Lamno, Abu Teulimum kan? Abu Paloh Gadeng ulama, Abu Wahab Matang Peureulak, Allahummaghfir lahu ulama, Abu Keunirè, Allahummaghfir lahu ulama, Abu Krueng Lintang ulama, ubena ulama nyoe, Abu Keudè Dua kan? Dua manusia mulod. Itanyoe meunoe. Tanyoe ban tajak bak saboh khauri gob ibeuet sikaméng. Saat nyoe lôn tuan teungku aneh watée trok keunoe gurée gamoe geubeuet surat ban geubeuet geupeugah nyoe kuah beulangong. Ata masakan Banda Aceh. Lôn pajoh aju. Tanyoe tajak bak khanduri gob nyang bék tatanyong gob teumagun. Ban ibeuet sikaméng tatanyong na neuboh campli, na neuboh boh halia, na neuboh bawang, na neuboh bawang putéh. Keupeue tatanyong nyan khauri gob. Tugaih geutanyoe trok bak khauri, tahak babah taun. Meunyoe ék taun, taun. Ha ék taun, ék alét mah. Kadang tanyoe cit sidroe teuh darah tinggi, bék tapeuhareuem gob tagun sikaméng, bék tapeuhareuem sikaméng gob. Tanyoe sagai asam urat hanjeuet keunong keurupuek mulieng, i gob ôn-ôn jeuet ipajoh. Tanyoe sagai asam urat hanjeuet keunong boh reuteuk, bék tapeuhareuem ureuëng pula boh reuteuk. Idroeneuh kadang hanjeuet pajoh keurupuek mulieng, hanjeuet sikaméng, hanjeuet. Idroeneuh nyang jeuet pajoh cit tiang listrik cit. Nampông dalam peugah. Artinya meunoe, ata ka lheueh geutagun lé ulama. Ulama meuploh thon lam dayah. Sampoe uroe nyoe hana geuteubiet-teubiet lam dayah. Geukhauri mulod. Ka trok awak lawét nyoe na janggot saboh reugam, pakai surban, hanjeuet mulod kaya lét mah. Ilôn alah teungku dak meukée polisi cit bak ulée kutimbak. Ya, meunan. Meunyoe meunan cerita maulud nyoe teungku menyangkut dengan keimanan. Bercerita tentang keimanan, sinoe lôn peugah cerita iman beu. Nyoe tapeugah panyang ku. Sebab maté nyoe nyang penting beuseulamat iman. Ureuëng meuiman geupeugah lé Nabi, saban lagée tacok eungkot lam ie. Tacok eungkot lam ie teungku, tapeuteungoh u darat. Watée trok u darat, imeulawan-lawan di darat. Tacok eungkot nyan tatiek lom lam ie. Watée trok lam ie eungkot nyan susah peue seunang ie? Seunang. Pakon seunang? Karena ie teumpat eungkot. Meunyoe meunan tanyoe na posisi droe maséng-maséng. Eungkot galak jih keu ie. Hai, tacok keubeue saboh mata rayeuk taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang. Adak hana tapersilakan keubeue teutap ilôb lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Meunyoe meunan na teumpat droe maséng-maséng. Hai, bui pat teumpat jih? Bui lam uteuen ku, meunyoe meunan bui teutap lam uteuen ilong ku. Ka, tanyoe ureuëng meuiman ku na teumpat droe teuh. Teumpat ureuëng meuiman meuseujid, teutrok meuseujid teunang nyaman di meuseujid, meurasa seunang di meuseujid. Teumpat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat, bak nyang na zikir-zikir teutrok ban trok keunan subhanallah, subhanallah, teunang até teuh. Teumpat ureuëng meuiman bak dakwah, teutrok bak dakwah galak bak dakwah. Ini teumpat droe. Tapi ci mupakat mata rayeuk nyoe. Tamupakat geutanyoe inoe tagunci pintoe rumoh mandum. Tagunci rumoh mandum ku, tamupakat dan saboh gampông talét bui saboh. Lét bui ramé-ramé, teungku tabuka pintoe meuseujid, tapeulôb bui lam meuseujid. Ék camong? Ha, pakon? Meuseujid kon teumpat bui. Pat cit teumpat bui? Lam uteuen. Meunyoe meunan ureuëng han tem seumayang, tapakat jak u meuseujid, saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Ureuëng hana beuet, teungku tapakat jak u dayah, tapakat jak bak beuet, teuma nyan. Nyang meunyoe bit teuikat jaroe, teuikat aki, tatrik u dayah. Stroke. Inan yue muprek-prek, igoe laén ngon darah tinggi, stroke jih darah rendah, stroke. Maka hadirin yang berbahagia, na teumpat droe masing-masing. Ka cerita, yoh galom lôn peugah keu cerita lahé Nabi, lôn peugah keulebihan gampông nyoe, bacut jeuet. Ya, nyoe ka galom pernah neudeungoe kan? Nyang habéh gura droeneuh ka tinggai inoe mata rayeuk nyoe. Tapi hana teupeue keulebihan gampông. Ilôn ban trok nyoe lôn teupeue keulebihan gampông. Mata droeneuh peugah rekayasa di bukon dalam kitab. Dalam kitab. Peue keulebihan gampông nyoe ci neukalon. Watée donya nyoe phon geupeugét lé Allah, phon-phon that geupeugét donya nyoe nan teumpat geupeugét di Meukah. Di Meukah nyan pusat donya. Maka bak geupeuduek Ka'bah nyan timang bak teungoh donya. Ka'bah peuet sagoe. Andai kata na manusia cok taloe jikat ban peuet boh sagoe, ihu timu, ihu barat, utara, selatan, nyan Ka'bah paih bak pusat donya. Nyan hinan geupeugét donya lé Allah di Meukah. Jadi watée geupeugét donya nyoe, phon geupeugét donya nyoe, donya nyoe lagée keuboh ie tu. Lagée keuboh ie. Peureuséh that lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci, meukeuboh meunan. Maka geuboh nan dalam Al-Quran Bakkah. Bakkatun mubarakah. Apa itu Bakkah? Keuboh. Buih. Di donya nyoe dudoe treb bak treb, kreueh, kreueh, kreueh. Watée kreueh baru jeuet lagée nyoe. Na proses. Sebagaimana proses manusia. Manusia geupeugét lé Allah Taala dari segumpal air mani. Dari segumpal air mani akhirnya menjadi segumpal darah. Dari segumpal darah akhirnya menjadi segumpal daging. Watée ka jeuet keu segumpal daging, dudoe baru geupruh roh lé Allah. Itulah baru dinamakan manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée jeuet donya nyoe kreueh, watée dudoe ka kreueh, sehingga Allah geupeugét manusia. Watée geupeugét manusia nunggu, rupanya dudoe ka ramé-ramé trok ureuëng meutamon, ka ramé ka jeuet, ka ramé-ramé. Watée ka tidong bangunan-bangunan geubalek nan dari Bakkah itu menjadilah Mekkah. Apa arti Mekkah? Mekkah adalah kota. Jadi watée ka ramé ureuëng, nyan geuboh nan kota. Pakon Matang Rayeuk, Matang Bungong han tadakheun, pat tinggai kota Matang Rayeuk. Pat tinggai Matang Bungong, hana kheun. Pakon hana ramé ureuëng. Man malam nyoe ramé, ramé siat jak deungoe dakwah. Abéh nyoe untuk kon teungku dong tinggai gata. Nah, hana iduek bangunan-bangunan rayeuk lom, tapi watée ka iduek bangunan-bangunan rayeuk toko-toko, nyan pat tinggai kota Idi. Ya, ka Idi ni. Pat tinggai kota Lhokseumawe, pat tinggai kota Peureulak, pat tinggai, ya, kota Bireuen dan sebagainya, kota Banda Aceh. Nya watée ka ramé. Rupanya geubalek nan geuboh nan kota Mekkah, kota Madinah dudoe. Rupanya meunoe. Watée phon-phon geupeugét lé Allah donya nyoe geupeugét Ka'bah. Jadi Ka'bah nyan ka awai na masa Nabi Adam kon, Nabi Adam ka neujak haji. Tapi di masa Nabi Allah Nuh dihantam banjir besar, watée ék ie raya Ka'bah nyoe geupinah lé Allah. Watée di masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neupeurintah keulai Nabi Ibrahim. Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh jak bangun Ka'bah keulai. Beudôh Nabi Ibrahim geujak lah beserta Nabi Ismail. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, ada apa Ibrahim?" "Hana lôn tupat lé pondasi Ka'bah ya Allah." Kalon u langét, geuyue kalon u langét. Na awan hitam meutamon, seutôt awan nyan, ijak awan. Ijak awan nyan trok bak pondasi Ka'bah dasar droe, rupanya ibeudôh cahaya. Maka Allah neupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Ismail bangun Ka'bah. Teungoh neubangun Ka'bah nyan, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, tacok sineuk aneuëk batée nyang na dalam syeuruga, tajok bak Ibrahim tapeuduek bak sagoe Ka'bah, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Batée nyan geuboh nan Hajar, puput aspal itu. Jadi meunyoe hanjeuet neudeungoe, hanjeuet neuseuôt, neupreh keu tu'oh. Hajar aspal. Tam tadeungoe. Hajar Aswad. Batée Hajar Aswad. Hai mi, aci neu udeb tanyoe nungku, mandum meukaitan deungon batée. Jadi dalam ibadah geutanyoe pun ada kaitan dengan batu. Nyang Ka'bah nyan batée, Hajar Aswad, ureuëng jak cum Hajar Aswad nyan batée. Jadi, ci neukalon, Udeb tanyoe nyoe meukait ngon batée, sidroe ureueng inong nyang na di Matang Rayeuk nyoe ceurita jameun. Pakon neuceurita ata jameun, Teungku? Meunyoe hana taceurita ata jameun, hana ata jinoe. Sidroe ureueng inong meulahirkan, meunan meulahirkan, seuteulah meulahirkan, dudoe, Teungku, geumita aneuk batée sineuk. Geumita aneuk batée ubé boh u nyoe, Teungku, geutot batée nyan. Karena ureueng inong lheueh meulahirkan, lakée meuáh, pruet geuh ka keundo, ka raya, ka meutho-tho. Geutot batée nyang seuuem nyan geubalot ngon ôn lawak, geubalot ngon ija-ija andok brok, sehingga geucok geupeuduek watée ka gét, meuhi pusam-pusam geupeuduek bak pruet. Nyan ureueng inong madeueng, keunan keuh? Nya kan? Nya madeueng. Madeueng, jarang ureueng inong. Ureueng agam, bahasa Indonesia. Madang. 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 Madeueng, madang. Nyang meunyoe phon ka salah sampai habéh salah. Serius. Nyan aku pikir lé keu beutôi, ya, cit salah tu. Ka. Sidroe ureueng inong geumadeueng geupeuduek batée bak pruet. Ureueng inong jameun. Uroe nyoe hana lé, hana peuduek-peuduek lé batée, hana meu-eu lé peuduek batée, ka na gosok listrik. Tinggai culok cok peuduek ju bak pruet, that maté keudroe, meunyoe hana maté gosok, maté ureueng teun. Ka, ci neukalon udeb tanyoe mandum ngon batée. Sidroe ureueng inong ban lahé aneuk miet ka ngon batée. Tabeudôh tajak bak dapu jameun. Bak dapu, bak tapeuduek kanan, peuduek beulangong, yoh gohlom na kompor gas, gohlom na hok. Ya kan? Na batée lhée neuk ateueh dapu, geuboh nan batée silungkée. Awak agam bahasa Indonesia. Dia silungkai. Udah nyang malong. Madeueng, madang, silungkée, silungkai. Ya kan, bahasa Indonesia ada lah. Tuléh bak koran, itu orang baca apa tu. Ka, sidroe ureueng na batée, batée silungkée. Alèh nyan tanyoe tapajoh bu beuna kuah. Kuah nyan kan beuna asam. Asam nyan pih tapéh ngon batée, yaitu batée mu. Ka, batée mupéh, batée. Kamoe agam, meujak u blang, meujak u glé, meujak u lampôh, muba cangkôi, muba parang, muba babat, muba sikin, beutajam parang, beutajam babat, sikin, cangkôi, peunah batée cit, batée masa. Anu pokoknya. Ka, ureueng nyan ka pre-pre. Pre dong model-model nyan. Kilung bangai beuna awak tu. Batée masak. Tapeugah rumoh beuna batée, batée koral, batée kerikil, batu bata, batée. Kamoe agam, na sôk incin, bak incin nyoe pih beuna batée. Ureueng nyan cit sibok keudeh. Ureueng Matang Bungong ka, ureueng Matang Rayeuk, beudôh na nyang model peubloe kaméng-kaméng jak u Meulaboh keudeh jak mita batée giok. Ya, meunan ka 3 minggu ideh Meulaboh mita batée giok, ban puwoe troh keunoe asah lhée uroe ya sah. Watée jiteumeureumpeujeut keu batée incin ka kon giok, solar. Peugah lé awak asah, "Oh, solar nyoe bang." Oh, mamu pèt-pèt, woe rumoh karena ka habéh kaméng-kaméng peubloe bak jak bloe batée incin, beungèh ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, rupanya pertama itu biet kon solar. Batée. Ka. Alèh nyan na ureueng geutreun lam krueng buet geujak kut batée. Uroe geukut batée, peuteungoh batée, peubloe batée, nyang habéh tapike malam geuduek bak keudè kupi, bak pos jaga geupèh batée. Pua, ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe. Ka pèh-pèh batée, pluk maté geuh. Ban maté bak ulèe sineuk, bak aki sineuk, iseutôt lom lé batée. Nyan sampai maté iseutôt lé batée. Oh, teukeudi singoh tamong syeuruga, meureumpok ngon batée Hajar Aswad. Nyan. Oh, tamong nuraka, asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka adalah manusia ngon aneuk batée. Itu bak lam nuraka, aneuk batée. Meunyoe meunan hana putôh hubungan. Dalam ibadah geutanyoe na meunyangkot ngon batée, Ka'bah itu batu dan Hajar Aswad. Hai mi. Batée Hajar Aswad sebenarnya hajar batu, aswadun bersangatan hitam. Sebenarnya batée nyan kon hitam. Batée nyan dasar droe putéh that-that, putéh that-that. Pakon jeuet keu hitam? Di saat manusia jak tawaf, icôm batée nyan. Watée tacôm batée nyan, batée nyan na semacam keukuatan magnet. Watèe tacôm jih itarek bak tanyoe, itarek. Beutôi lé ureueng nyang com. Lôn masa kucôm hana itarek keu lôn ko. Itarek lé ureueng lam luwa. Ya kan? Kan itarek tanyoe, peue ta cit itarek, itarek dosa nyang na bak tanyoe. Jadi Hajar Aswad nyan meunyoe tacôm jih teungku dosa tanyoe iseudot mandum abéh icok keu jih. Berarti tanyoe setelah mencium Hajar Aswad, lagèe lahé bak ma di putéh glé. Nyan, kala. Rupanya dosa manusia icok lé batèe nyan, maka batèe nyan berubah menjadi hitam. Berarti dosa itu hitam. Dosa hitam. Meunyoe meunan pahala putéh. Ya. Nyang keujeuet ada ileumèe terbagi dua, na ileumèe hitam, ileumèe putéh. Ileumèe hitam ku hana gaji. Peuraya pruet gob. Inoe teuh peuraya pruet peurumoh gob, urusan tanyoe peuraya pruet peurumoh gob, padahai na lakoe droe bai peuraya keudroe. Peucre gob, bai pakai keudroe, meucre keudroe, keupeue urusan nyoe dak peucre gob. Itu ilmu hitam. Maka ileumèe putéh teungku beda. Ileumèe putéh seumeubeuet, meusti lagèe seumeubeuet, kalau lagèe teungku peugöt balek bintéh-bintéh hana. Aku na ju beuet ju malam, ya ju beuet di masjid tameuratib, la ilaha illallah. Teukeudi hana ibalée lam rumoh, buka pintoe-pintoe, tamong ju beuramé na. Inan tabeuet itu ilmu putih. Tapi beda ngon ilmu hitam. Ilmu hitam nyoe sama-sama. Nah, kunci pintoe keue buka, tamong rak dapu teungoh. Peuleueh lampu-lampu, tamong dalam meuratib. Ai, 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 bèk deungoe gob, puta tapeulaku. Nya, meunyoe meunan ku dosa itu hitam. Singoh di akhirat, batèe Hajar Aswad nyoe geuboh lidah, hai Tuhan. Geuboh lidah, geuboh mata, dan batèe Hajar Aswad nyoe akan jiék saksi kepada ureueng nyang pernah com jih lam donya. Ya Allah, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, ya Allah. Ureueng nyang jiék saksi batèe nyan mi meutuwah mandum tamong dalam syuruga. Masya Allah. Ya, ni kan. Rupanya watèe neupeuduek bak Hajar Aswad bak sagoe Ka'bah. Ka lheueh neupeugöt Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun, "Eh, droeneuh ka hana neuteupeue talôn peugah, kan? Neuteupeue lé?" Hana neuteupeue. Ka kamoe mang. Nyang lôn keumeung peugah kan, na teumpat nyoe keulebihan gampông nyoe tu. Jadi na teumpat dalam donya nyoe tu, na nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langèt. Teumbus ban tujoh lapéh langèt. Di antaranya, yang pertama itulah Ka'bah. Na teumpat hinoe di gampông tanyoe cahya ibeudôh teumbus ban tujoh lapéh langèt, sama seperti Ka'bah. Nyoe nyang lôn keumeung peugah bak droeneuh. Tapi tidak bisa dilihat oleh manusia. Nyang na deuh kalon tok malaikat. Sebab Allah Taala meunoe peugah, na nyang deuh kalon malaikat, han deuh kalon manusia, han deuh kalon binatang. Na nyang deuh kalon lé binatang, geupeugah lé Allah, han deuh kalon lé manusia. Na nyang deuh kalon lé manusia, han deuh kalon lé binatang, peugah lé Allah. Contoh, manok keunan sigoe-goe manok i likot rumoh tanyoe, manok-manok agam keunan. Biasa manok teuidong ikut. Tapi na saboh uroe teungku manok idong ulèe meutikui meukrok-krok. Taeu teuh manok nyan sang keunong peunyakét manok nyan. Rupanya bak meukrok-krok, tabeudôh tajak cukai, murah ibeudôh, engku bru iplueng manok nyan keunan. Nah kan? Pakon manok nyan lagèe nyan? Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Deuh ikalon lé manok, po keuneuk meuninggai. Teuma han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Meusti jeuet ipeugah manok nyan, "Droeneuh dua uroe teuk, droeneuh po kah enteuk seupôt." Na nyang deuh ikalon lé manusia, tapi han deuh ikalon lé binatang. Contoh, na ileumèe kasyaf geupeugah lé Allah. Na tom deungoe? Hai na. Ileumèe kasyaf nyoe geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng nyang ka le desya ngon Tuhan, disaát geulakèe amphon bak Allah, geupeuamphon desya lé Allah, bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Ureueng nyang le desya geupeuamphon desya bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Toh contoh kasyaf. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Na tom deungoe Abu Ibrahim Waila, gamba na kan? Ka na lam langat, lam rot gampông ka na tu. Abu Ibrahim Waila tu. Pernah bak saboh uroe bak keudè Meulaboh. Geujak bak keudè Meulaboh, geucok gapu sikrek bak jaroe. Gapu tuléh, geumat geutuléh, geuceue bak bintéh keudè. Bak toko Meulaboh, sab, geuceue garéh. Garéh nyan lagèe teupeubeuneung teupah. Garéh nyan. Rupanya na padum uroe keumudian, iék ie raya. Watèe iék ie raya, paih éh garéh Abu Tarék nyan. Hana leubeh hana kureueng, berarti Abu awai kon ka geuteupeue, nyan kasyaf. Contoh nyang laén, Teungku Chik Tanoh Abée jameun di Aceh. Teungku Chik Tanoh Abée keu kiamat ka muphom geuh. Keu kiamat ka geuteu'oh Teungku, walaupun hana meujan tanggai, tapi geupeugah teuk na tanda-tanda kiamat. Maka dalam nazam Abu Teungku Chik Tanoh Abée na nazam kiamat. 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Ka meunan? Ha, bak 10 nyang rayeuk nyan biasa na ureueng carông-carông hafai tanya. Di antaranya geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée, watèe neuk kiamat keudè teudong meubanja lam gampông. Keudè lam gampông teudong meubanja. Sini kalian ureueng nyoe keudè kok jak. Malah na keudè nyang idong, na nyang keudè jak-jak pat luwa. Uroe nyoe lang-lang blang ka idong kafe tu. Bak eu kafe, kafe, kafe. Padahai blang-blang ureueng Islam, tapi teumang dong kafe. Keudè meubanja. Aneuk nyan seuréng tutong. Tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jéh, piôh sinoe, tutong keudeh, barô dua uroe seungab, ka tutong keudeh, ka trok lagèe Teungku Chik Tanoh Abée keuh. Aneuk nyan di antaranya lom geupeugah na prang saudara, kan ka trok kan? Tanyoe ka lheueh tarasa kan? Uroe jéh TNI lawan TNA. Ha, Pak Kapolsek lawan Panglima Sagoe. Watèe teumimbak, blah ranoe TNI ureueng Islam, blah radeh TNA ureueng Islam. Nyang gura watèe timbak noe, "Allahu Akbar!" Tum! Itu blah radeh, "Walillahil hamd." Ternyata itu pun sudah apa yang diprediksikan oleh Teungku Chik Tanoh Abée sudah terbukti. Itu namanya kasyaf. Jadi kasyaf nyan Teungku geuteupeue 100 thon ukeue keuneuk keujadian ka geuteupeue. Itu namanya kasyaf. Tanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacok. Pat beda kasyaf ngon kacok? Kasyaf geuteupeue ukeue, kacok watèe keujadian baru geuteupeue. Pluk icok apap ku. Nah, nyan kacok ukeue. Ka? Meunyoe sidroe ureueng nyang berdosa bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira lam gampông tanyoe nyoe, lam kawan tanyoe, na ureueng nyang hana meudosa? Hana? Hana? Sering that takheun, tidak ada manusia yang tidak salah. Kok jai malam nyoe ureueng hana meudosa lam kawan tanyoe. Andai kata hana awaknyan malam nyoe, itreun geulanteue Teungku mandum tita. Awak deungoe dakwah meusigoe ngon tukang dakwah ita. Untông na ureueng hana meudosa kok ramé lam kawan tanyoe Teungku. Beuneuh patéh lôn peugah. Ureueng nyang hana meudosa tingkatan malaikat, maka na malaikat sajan tanyoe. Malaikat jih kon malaikat nyang deuh takalon ngon mata. Siapa mereka? Ya. Keunoe eu nyang duek. Nyang lam pangkée nyoe, lam leumueng nyoe, aneuk-aneuk manyak ubeuet nyan na dosa? Ucit bunoe neupeugah hana manusia dosa. Kok sulet akai. Ternyata cukup ramé ureueng nyang hana meudosa. Aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe Teungku. Maka watèe keuneuk kiamat, singoh ureueng ka beu meulahirkan, hana lé aneuk miet. Bahwa watèe aneuk miet ka rayeuk mandum, mandum meudosa. Hana lé ureueng na meudosa. Nyan keuh peuék bala Tuhan. Nyan keuh barô kiamat. Maka hadirin yang berbahagia, uroe nyoe mantong na aneuk miet nyoe, aneuk-aneuk nyoe hana meudosa. Maka aneuk miet nyang hana meudosa nyan bisa kasyaf geupeugah lé Allah. Kiban cara kasyaf awaknyan, ci neukalon keu na aneuk miet bunoe keuh. Sidroe ayah, ini contoh, sidroe ayah inoe gampông tanyoe Teungku mengajar keudeh u Idi. Mengajar u Idi. Tiep-tiep beungoh keudeh bak sikula u Idi, bak SMA Idi. Asai geubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh geumanoe-manoe, watèe keuneuk beurangkat geucok aneuk siat, peuék tu honda jak peumeu'en keunan. Ban ngon honda bloe kuéh-kuéh dudoe jok bak ma. Watèe geujok bak ma dudoe ka geudada lé ayah. Dada, dada. Dada lah aneuk, dada. Geukheun lé ma, kiss bye, kiss bye. Peugah lé aneuk, muah. Habis bye. Rupanya Teungku tiep-tiep uroe lagèe nyan. Bak saboh uroe, watèe keuneuk beurangkat, aneuk geuh han item. Han item, iklik sabe-sabe aneuk nyan, ilakèe seutôt. Ilakée seutôt ayah, ilakée geubloe kueh lé ayah, geubeudôh geucok lom geuba geuakui maén lom, geucok lom bak ma, mata iklik. Iklik mata ilakée seutôt yah. Geukheun lé ayah bak ma, ka peutamong u dalam. Cok lé ma geutarek aneuk usah, geutarek bak ayah, peutamong u dalam. Teungoh geutarek nyan, jitarek jilbab ma. Rupanya iteumeung klok muka ma. Watée jiklok muka ma, cukup meugaréh lhée krek ukée nyoe mirah ka teuplok muka ma. Idi ma barô ka cukup geujaga muka, cukup beudak bak online geupeusan. Rupanya ka iteumeung klok lé aneuk, la ilaha illallah, aneuk nyoe pakon meunoe, ya Allah, ka teubiet darah-darah. Pakon aneuk han ka teungab, geubeudôh ayah geucok honda, geubeurangkat ban geuteubiet paih nyang pat bak galon nyan, bak galon di seuneubok buku, muku nyan nunggu. Itajo moto, 300 saboh, buam, ipok yah imuprek-prek ingan meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe nyang iklik bunoe nunggu, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak ayah, bék neujak ayah, 300 ka trok bak Kapolres ini." Ipreh droeneuh bak galon, "Ayah, bék neujak ayah." Nya, rupanya aneuk bunoe ka iteupeue, han jipeugah. Pakon han jipeugah? Andai kata jih ipeugah, nyan meunoe peugah Tuhan. Nyan jih iteupeue han jipeugah. Geubalek Tuhan, watée ka jeuet ipeugah, geubalek han iteupeue. Tanyoe ka jeuet tapeugah kan? Han tateupeue. Aneuk miet iteupeue, han jipeugah. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Andai kata iteupeue jipeugah, leubeh reuloh lom. Ancô. Meusti iteupeue jipeugah. Aneuk manyak bèk ôk nyang bèk-bèk nan nunggu ban teupuwoe sa u rumoh. Meunan geuwoe yah, ibuka rahasia yah. Ikheun bak mak, "Mak, mak, tanyoe ka na mak saboh teuk." Ayah meunoe kok trép peugah haba ngon inong nyan. Di pajoh bu lom beusama. Ada nyang tujôk péng lom 200. Kamu tukar nombor yah WA lom. Bukan, bukan, bukan. Mau kau kurang ajar. Habis peugah mandum nyoe. Teududoe buka rahasia ma. Ayah, ayah, mak tanyoe pih karap na apak saboh teuk. Simalam beungoh beuklam geuimbau, geutuléh nyoe, nyoe, nyoe. Habéh peugah mandum, habéh. Han teupeue habéh. Meunyoe ka ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia ma, ya aneuk miet nyan nunggu nyan cok listrik, keu lam cok jih, meuculok lam punggong jih diculok. Maka geubalek Tuhan watée ka jiteupeue han jipeugah, watée jiteupeue han jipeugah, watée ka jipeugah, hana lé jiteupeue nyan ka syah. Ka, meunyoe meunan nunggu malaikat deuh kalon cahya nyang teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka, nyang peurtama Ka'bah. Nya, ceurita keu Ka'bah. Singoh watée kiamat, nan deungoe mantong ni. Ilôn hana trép lôn peugah haba. Nan hai lôn, meulôn dong hai li. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak gurée bunoe hom kursi neuseudia saboh. Peugah lé awak nyan meuhi tuha that, adak tuha, tuha. Nyan lah kursi kulakée dak mahal cit kulakée kasô. Ka? Watée kiamat, singoh geucok Ka'bah geupinah lé Tuhan. Suab geupinah Ka'bah. Pakon geupinah Ka'bah? Karena Ka'bah itu Baitul. Apa Baitullah? Rumoh Allah. Geupinah rumoh geuh lé Allah. Siap geupinah rumoh Allah. Ci neueun teuk lam gampông tanyoe na nyang na rumoh Allah tu. Geupinah Ka'bah, baru kiamat. Jadi watée di saat kiamat, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Dunia ini diguncangkan dengan guncangan yang maha dahsyat. Uroe nyoe bèk ôk meugok-gok, hia, kuat gempa, punya ramé-ramé cok HP tuléh, gempa. Preh, jenguk, keunan thon na komen. 15 menit nanti dah. Pat, itu dia. Petang bungong. Pusat jih pat. Pusat Bantar Labu. Pusat di Banten, pruet keunoe Taraya. Singoh beungoh taeu bak koran, sab tameucok bak keudè teungoh tajép kupi, baca bak koran, telah terjadi gempa di Aceh semalam, di Aceh Timur, 4,5 skala Richter. Ka meutuléh liter-liter jih nyan. Ka? Ha, nyan watée jinoe, tapi watée saat kiamat, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," nyan gadôh liter-liter, nunggu jijregen apa ini? Oh, liter. Geuguncang lé malaikat dengan guncangan yang maha dahsyat. Hai mi, oh, watée ka geuyok-yok bumoe nyoe lé Allah, mabök. Bumoe nyoe mabök ju. Droeneuh neujak u Banda Aceh, neuék moto, Nyang neuduek lam moto, ureuëng supir moto kan meunoe iba moto, meuhapiet keunoe, meuhapiet keudeh, meutajo keu irém lé kan, meujungkat-jungkat. Ék-ék muntah na. Muntah. Watée muntah, puta kai teubiet ijo kuneng. Dari hinoe Banda Aceh meuhapiet-hapiet jirém lé meutajo-tajo iba moto. Oh, muntah. Nyan salah-salah ék rab abah idéh. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon dub nan mantong muntah dari po peue nyang na. Donya nyang keu meunan geuyok-yok lé malaikat, watée geuyok-yok donya nyoe muntah. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue na lam pruet bumoe manusia teusuet u luwa, batée teubiet u luwa, beusoe, beusoe-beusoe teusuet. Peue nyang na ijo itam, masya Allah, nauzubillah. Bu dunia ini memuntahkan isi yang terkandung di dalam perutnya. Wa qalal insanu ma laha. Barulah geutanyoe manusia tatanyong, "Pakon nyoe, pakon, pakon?" Baru tanyong pakon. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagée gapeuh ipo lé angén, iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông, jiplueng gunong nyoe, jiplueng gunong jih. Gampông tanyoe mata rayeuk hana gunong, tapi dudoe watée kiamat na gunong. Sangkira jeuet tatanyong, tatanyong bak gunong dari pane. Itu, oh, gunong dari Aceh Selatan, bang. Nyan ban, rupanya watée kabeh anco mandum, kabeh maté mandum, meusaboh tan lé manusia, teududoe Teungku Allah geupeugét donya baru, ya. Peugét donya baru, donya dengan versi yang baru. Geupeugét donya nyoe lagée pirak lé Allah. Puji anak. Oh, lé jak-jak woe. Gatong ié, oh, aneuk miet. Nempo aneuk miet, nempo ié, nak kita lom, beuh. Duk, duk, ya, duk, ya. Ah, duk, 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 duk. Duk. Mang, oke, ka trok dakwah, hana lé mang. Lipat kamu sak abah ya. Terus mi jeuet jak nam ya, lanjut lé. Oh, kapan dah? Rupanya ini meutuah donya nyoe geupeugét lagée pirak, ai Tuhan. Donya nyoe dudoe geupeugét hana lé saré that-that, hana gunong, hana lhok, hana laôt, hana lé sapeue saré lagée neupasang keramik donya nyoe. Andai kata geupeugét lam kitab na sidroe ureuëng geucok bola saboh nyoe na bola bak jaroe, tageulawa teungku meuploh juta thon hana idong. Nyan ban saré geupeugét donya lé Allah. Óh watée lheueh geupeugét donya lagée nyan, barô geucok Ka'bah, blak geupeuduek bak sot lé Allah Ka'bah. Nyan, dudoe ubena manusia geupeubangkét Tuhan. Meutusuet teuh lam tanoh. Nyan lagée kulat keunong ujeuen, di musém ujeuen, plah pluh, plah pluh, tusuet manusia mandum. Teududoe Allah Taala ka neupeugét titi siratal Kubu Mustafa. Mustaqim. Teupeugah titi siratal mustaqim, bina manusia geuparoh lé malaikat, geuyue paroh lé Allah bak titi siratal mustaqim. Meunyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, ka keu tamong syeuruga. Hana seulamat, blung keudeh, ka keu lam nuraka. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe beuseulamat bak titi nyan. Rupanya hai mi meutuah, teugeupeurintah lé malaikat geuyue jak mandum Ka'bah, Ka'bah geuyue jak. Hai, geukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat! Come on, let's go!" Geuyue beurangkat Ka'bah geuyue jak bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah hai mi meutuah hana jak-jak. Geuyue lé malaikat hana jak-jak. Ka hék geuyue hana jak. Beudôh malaikat meuploh juta malaikat. Geudong likot meugeutulak ramé-ramé geutulak Ka'bah. Bék an sijeungkai sinci han meugeusé. Teudong meugok-gok han. Hék geutulak-tulak hana meugok-gok. Beudôh malaikat neucok ranté nyang raya-raya that. Neuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Neudong malaikat meuploh juta malaikat. Neuhu Ka'bah ramé-ramé. Rupanya pih hana meugeusé meusinci. Hana ijak Ka'bah. Sehingga malaikat nyoe basa nyoe ka susah. Geupeurintah hana ijak, geutulak han meugerak, geuranté hana hi, han ijak. Geutanyong lé malaikat bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, macam ka lheueh kamoe peugét. Kamoe peurintah ka lheueh, kamoe tulak ka lheueh, kamoe ranté, kamoe hu pih ka lheueh, tapi hana kajak. Pakon, hai Ka'bah?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, saya tidak akan berangkat. 1 inci pun saya tidak akan bergerak pada tempat saya berdiri sebelum dua orang, dua boh tempat, ureuëng dua boh tempat berangkat bersama saya." Meunyoe lam kitab geupeugah haramain. Haramain artinya dua boh tanoh hareuem. Ureueng dua boh tanoh hareuem jak sajan lôn barô lôn jak. Toh tanoh hareuem. Nyang peurtama tanoh hareuem Meukah, nyang keudua tanoh hareuem Madinah. Ureueng nyang meuninggai di tanoh Meukah ngon Madinah, beujak sajan lôn barô lôn jak keu Ka'bah. Ubena ureueng nyang meuninggai di Meukah teubiet mandum, teusuet mandum. Nyang di Madinah meusapat mandum, mumat bak rante Ka'bah, sehingga jaklah beusama Ka'bah. Ureueng nyang jak ngon sajan Ka'bah mandum seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Meunyoe meunan maté di tanoh hareuem, Teungku, tiket tamong syeuruga. Jadi usahakan beumaté tanoh hareuem. Bèk na preh lé nyoe, asai buka nyoe umrah, Teungku, na péng neubeudôh neujak aju. Bèk na preh lé nyoe, nyoe corona dan wéh-wéh. Nyoe kana ata barô lom putai kheun, Pak, popcorn. Anu tu pun deh. Ha, popcorn jagong, bang. Pokok jih lagèe nyan lah. Nanti nak peunyakét tu. Keunong nyoe, keunong jih, pak puk lé maté. Tamita ta usaha beumaté tanoh suci. Itu tiket tamong syeuruga. Sangkira barosa pemerintah Arab ibuka, Teungku, untuk jak umrah teungoh corona. Ilôn meusigop 20 juta, lôn 50, lôn kujak 50. Tapi beukeunong corona idéh lôn. Beukeunong idéh. Kok mantap di Siap, inan pak maté di nan. Kacil buka dah. Inoe ya Aceh nyoe, anu, tanoh lé, nyoe tak mumang teuka. Di Teungku nyoe teuka brat mumang keukuasaan nyoe. Karena politik aneuk miet nyoe narkoba luar biasa. Aceh Timu sabu-sabu jithèe uroe nyoe cukup parah ka. Hana ka dupu-dupu nyan, hana tatong tadeungoe lé ka mat na dupu badan. Hai trok bak ayat ureueng ci iperkosa ureueng ci, hana tadupu-dupu lé. Masya Allah, naudzubillah, hana tapeugah. Meunyoe meunan Teungku maté di tanoh hareuem, tiket tamong syeuruga. Ilôn nyang ka tuha-tuha nyan, bai buka nyoe umrah neujak aju meunyoe, neupeubloe aju keudéh nyan, peubloe tanoh-tanoh. Pat inoe luwah that tanoh pat tagoe nyang beutôi. Peubloe keudéh tanoh, peubloe aju keudéh, tinggai rumoh utang na rumoh-rumoh. Bèk, bèk hana peue yo, oh hana rumoh singoh teunuwoe ibi rumoh bantuan. Neujak aju keudéh. Troh keudéh hai mi meutuwah tadong ikeue Ka'bah nyan, taklik kuraya nyan. Oh, ilôn ka tuha, hai kujak, ilôn Teungku hana payah neujak keudroe, neujak ipeuék kapai lé awaknyan, na kursi ruda, ipeuduek lam kursi ruda, trok keudéh di Meukah ka banyak. Hana payah tajak pi bak Ka'bah nyan, tajak tadong ju mantong, hana payah jak lé, Teungku, meunan tadong, itulak aju lé gob ramé-ramé, meujak ju keudroe, tateugor rem, tutuek rem rem. Tadong gob, tadong ni, ulôn tayong ka tuha, pilok aki, pak, ibloh-bloh lewat nyan, maté dia. Kok awak aju meuninggai dia. 2014 lôn tuan jak, sidroe ureueng mantan geuchik di daerah Kuta Binjai. Mantan geuchik. Watèe nyan 2014 kamoe Haji Akbar meurumpok. Geupeugah lé Abu Paya Pati, nyoe Abu Paya Pati peugah, soe nyang meuteumeung Haji Akbar lagèe 70 goe jak haji. Maka alhamdulillah, kok seunang até. Akhirnya kebetulan mantan geuchik nyan, oh, lheueh habéh haji ka habéh mandum ka lheueh mandum nunggu. Di Madinah ka keuneuk woe, uroe Jumat meuninggai gobnyan. Oh, ma uroe Jumat meuninggai, masya Allah. Ilôn lôn péh-péh pat, Allah ya Rabbi, pakon gobnyan neucok, pakon neucok lôn ya Allah. Ilôn padahai ka lôn amanah bak gobnyan. Asai lôn jak lôn peugah lôn meudoa lôn beumeuninggai ya Rab, beumeuninggai lôn ya Rab. Mandum itu lé lé lôn mulod nyoe jak bak kamoe. Oh, ambil kakek lewat tu. Kan? Jak ju keudéh, trok keudéh tapeubloe ju peue nyang na. Sinoe nyang na, na Honda kan, na ni tapeubloe ju keudéh Honda nyan. Trok keudéh talakèe laén bak Allah, tadong ikeue Ka'bah taklik buraya nyan. Tapepet nyan. Malèe di lungkuk, mantong malèe. Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Buraya ju lagèe, Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, lôn mata rayeuk kujak, ya Allah. Nyoe buka barang, ya Allah, lôn Honda ka kupeubloe. Honda ka kupeubloe, lôn bayeue Honda lôn, lôn bayeue. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn bayeue Honda Jazz, ya Allah. Kupeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz, ya Allah. Bayeue tuan. Ha? Watèe lôn kan? Taingat lôn amanah Walid Kama kan? Walid Kama ni, oh, ya lubu. Oh, kheun Walid Kama watèe nyan lôn teuingat lôn sampai nuhat. Na peureulèe kaya? Ku Wahid, na peureulèe kaya? Hai peureulèe, Walid. Meunyoe peureulèe kaya jak haji. Soe mantong nyang peureulèe kaya jak haji kheun Walid Kama. Ci neueu Walid Kama padum ploh goe jak haji. Hai takira, tapi sabe jak haji. Tapi hana gasien keubilang Allah. Nyan, ni kalau Meunyoe meunan nyoe peureulèe beukaya, tajak u beuhe ju, peubloe nyang na. Geutanyoe nyan nyang hana jeuet sagai keu Tuhan, nyan hana jeuet. Padahai meunyoe ta-eu ureueng daerah geutanyoe nyoe Teungku, that ramè ka wajéb haji. Inoe jak haji 30, meusti tajak jinoe padum, 35? 35 juta. Tapeugah até 35 juta, tapeuriksa até ureueng gampông nyoe, na nyang Honda lhèe boh cuma. Honda lhèe boh. Na nyang na moto Avanza lom saboh, Honda dua boh cuma. Lam gampông tanyoe na nyang na bot buka langga Teungku. Na lam kawan, hana peue nak peugah lagèe. Bot buka langga, geubloe. Padum nyan, harab bèe saboh miliar nyan. Tiep uroe, lampôh sawét luwah Teungku. Meuék geumita, rumoh geureli pakèk keramik, pintoe pageue stainless geupeugah. Pageue stainless Teungku, pakon ék, pakon jak u Tanoh Suci 35 juta han ék, sulet, dusta. Ngon Allah sulet. Nyan. Lôn tuan Teungku, lôn teuharu that watèe musém haji Teungku, cit kalon. Ha. Watèe musém haji cit Teungku kalon bak TV nyoe ata lôn peugah bukon. Watèe ta-eu bak TV teuharu Teungku. Di Jawa, di Arab, nyang di Arab nyan awak Jawa mandum. Kok jai awak Jawa. Supir moto di Arab awak Jawa. Meusti gadôh tanyoe nyang telepon keunoe, telepon keudeh nyan peungatur awak Jawa. Tukang magun bu, tukang tagun bu ka awak Aceh, awak Jawa. Nyang keujeuet hana gulèe pliek meusigoe hana teupeue. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong-gulong tika lam Masjid Nabawi Madinah nyan. Awak Jawa kok. Padahai tadeungoe Jawa kok susah. Cukup susah awak Jawa. Awak Jawa ngon ibeudôh sot, ibeudôh Teungku nyan kaca aqua nyan habéh peuteumpat. Trok bak kaca aqua, broh jeuet keu péng di Jawa. Broh jeuet keu péng. Tanyoe di Aceh, péng jeuet keu broh. Hana beutôi. Ureueng Aceh, péng jeuet keu broh. Cit tanyong bak Pak Camat nyoe ta lôn peugah. Cit neukalon tanyoe teuh tawoe malam, leumo bak teungoh jalan nyoe. Leumo padum saboh yue. Na nyang 8 juta, 10, na nyang 15, leumo keubeue padum saboh yue. Yuem keubeue. Tapi cit neujak nyang pat nyang bak dapu arang nyang keubeue ubé-ubé raya, na nyang pernah ipok lé moto. Yuem keubeue trok 50 juta saboh, makam péng, tapi jeuet keu broh. Pajan barô tinggai pluek gadah, nyan barô jak bak Abu Kuta Krueng bak Abu Pek Pati. Abu meudoa, leumo ka gadah. Alah Abu geutem beureumeung, nyoe bakée kutu'ot, engkai gadah jak bakée. Engkai kita geude kira-kira. Hana kuat jaga-jaga keubeue kah. Untông Abu hana geukheun meunan. Neutanyoe péng, kaméng-kaméng bak jalan. Malah kaméng kadang leumo tu lah kantô camat. Ya, ih, leumo malah. Ya, lapor cit lé peue, ya, lakée vaksin leumo. Alah, Pak Koramil tanyoe Kapolsek geuh akai. Meunyoe hana-hana geuh tunggu beutôi beudé puang bak ulée timbak leumo nyang cok lé ma. Di Jawa broh jeuet keu péng, di peusapat broh, di tanyoe di Aceh péng jeuet keu broh. Tapi watée jak u Tanoh Suci Teungku, sineuk awak Jawa, suab ipeuleumah bak TV. Security naik haji. Security satpam, tukang jaga Indomaret, tukang jaga bank berangkat Tanah Suci. Di Jawa. Tukang bakso naik haji. Sampai viral bak TV saboh, tukang bubur naik haji. Nah, kan? Tukang bubur naik haji. Ya, negeri Jawa. Itanyoe ya Aceh, Pak Camat, lé ka negeri wajib. Kasih ke dah. Rugoe. Meuti hana geulék, rugoe. Mudah-mudahan beuhaji nyoe. Nyoe peugah nyoe kon dan ejek. Tapi deungon ingat di malam nyoe, masya Allah, pernah amanah Teungku Abdul Wahid dulu disuruh naik haji, berangkat haji. Ha. Jadi, tanyoe ureueng-ureueng kaya nyan kan, pukat langga na rumoh, tapi u Tanoh Suci hana leupah, hana jak u tanoh anoe, tapi-tapi dah buat. Kan? Puwoe bak sot. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka saboh. Itu yang ada cuma di Mekah. Sekarang Ka'bah itu ada di tempat lain. Na saboh teuk Ka'bah uroe nyoe, pat di Iran. Di Iran, awak Syiah ka ipeugah Ka'bah droe. Nah, tapi Ka'bah Syiah nyan hana ibeudôh cahaya teumbus u karena itu Ka'bah palsu. Meunyoe ibeudôh cahaya Ka'bah nyan, ibeudôh Ka'bah imeutang beungoh. Inoe ka na cit Ka'bah kan? Na Ka'bah inong Bangla. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang cahaya teumbus langét? Nyang deungoe na lam gampông nyoe inoe. Nyang keudua, cahaya, teumpat nyang cahaya teumbus keu langét, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka gampông nyang na meuseujid ka gét. Ban na meuseujid teungku ka na malaikat. Maka setiap ada masjid ada malaikat. Maka tanyoe tajak meuseujid sunat tapi saleuem, walaupun tidak ada manusia di dalamnya. Kenapa? Karena dalam masjid na malaikat dan na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin lam meuseujid? Na. Pat tanda teungku, watèe uroe Jumat, di khatib nyang baca khutbah, ipo ya bah. Ureueng nyang miyueb teungeut murho ya bah. Maka na ureueng mupake lam meuseujid. Maka dalam masjid na jin Islam, na malaikat. Ya, ni kalau bèk neutanyong lam masjid na jin. Masjid jin pih na. Di Arab, dikeue Masjidil Haram na masjid jin tu. Ya, na jin jameun itamong Islam, ipeugah bak Nabi, ipeugöt masjid, geupeugöt lah masjid teumpat ibadat jin nyan, geuboh nan masjid jin di Mekah. Lôn tuan teungku ka lheueh lôn tuan jak sigoe, bak lôn jak mubloe-mubloe. Lôn tanyong bak awak Mekah nyan, ipeugah hana, la, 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 ipeugah. Lôn tanyong pat cit nyang na, ijaweueb nyoe basa nyoe, fi janibil masjid jin, ipeugah, sampéng masjid jin, ipeugah. Lôn teukeujot. Rupanya memang na masjid jin di Arab. Malah nyang luar biasa, na jin peugöt meuseujid. Na tom deungoe jin peugöt meuseujid? Masa Nabi Sulaiman, jin teungku geupeurintah Nabi Sulaiman geuyue grob lam laôt, jak nom bak punggong laôt, jak cok batèe-batèe nyang gèt lam laôt, peugöt meuseujid, peugöt meuseujid lah, jin peugöt meuseujid. Ha, sampai dudoe meuninggai Nabi Sulaiman hana jiteupeue meusaboh jin pih, sehingga lheueh jipeugöt lé jin. Nyan jin awai nunggu ipeugöt meuseujid, jin awai nyoe nunggu, habéh ipajoh péng meuseujid bu jin. Beda-beda tipis ngon jin. Rupanya hadirin yang berbahagia, Masjid Cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Ka, lam gampông kamoe hana meuseujid teungku, ci neueu lom na lom. Ya. Na lom teumpat nyang cahaya tembus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Maka lôn tuan yakin 100 persen lam gampông tanyoe pasti na rumoh nyang na aneuk ya. Ya, ni kelebihan jih lôn peugah pun. Soe rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubeuet, berarti aneuk yatim. Nyang keudua na janda di gampông tanyoe kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Han itueng lé atawa han geutueng lakoe. Gobnyan janda cit, tapi hana aneuk yatim. Berarti gobnyan itamong dalam kategori janda bolong. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Kheun Nabi, "Lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim na dalam syuruga." Soe lom? Rumoh toh lom, teumpat toh lom. Rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh nyang na ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam. Maka rumoh nyan, teumpat nyan cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Maka bahagia that tanyoe Aceh jameun ku, Aceh nyoe meujeureulah, hu, cahaya ibeudôh. Ibeudôh cahaya keudéh u langét. Pakon? Karena rumoh ureueng Aceh jameun ku ibeudôh cahaya nyan karena ureueng Aceh jameun rata rumoh ku seumeubeuet ku. Rata rumoh nunggu. Maka na istilah jameun Aceh teungku, Melayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh tetap teungku, walaupun hana ék seumeubeuet kita rayeuk, ék seumeubeuet nyang paleng ubeuet. Jameun teungku na rumoh, kon dayah, i rumoh geuseumeubeuet mahli tu. Ureueng-ureueng tuha geujak keunoe jak beuet-beuet mahli. Paleng ubeuet di miyueb nyan, nyang na ureueng seumeubeuet i rumoh nyang na. Oh, hana nyang na, u miyueb lom dapeutreun bajuri ku. U miyueb bajuri lom, kitab Matan Takrib, kitab Lapan, kitab Kifatul Ghulam, kitab Masailat. Oh, hanjeuet keu kitab teungku, u yueb lom Quran. Hanjeuet Quran. Aleh ba, nyan paleng ubeuet. Nyan ban ureueng Aceh awai. Maka rata rumoh nyan hana miyueb ubeuet binoe, hana jak jok dayah nyan. I rumoh ju lheueh bu. Lheueh mugreb geukheun lé meunyoe na kak, "Hai ho keuh?" "Na lôn, mak." "Ka seumeubeuet adoe keu siat." Cok Quran, duek aju, pakèk jakrong, cok bantai, jameun panyöt-panyöt teng, seumeubeuet. Alif bare, a, alif bare, i, alif bare, u, a, i, u, ba, di bare, ba, ba, yu bare, bi, ba, ge bare, bu, ba, bi, bu, blah rudeh, a, nakum. Rumoh blah rudeh, a, bu, tauzi. Rumoh blah deh Abu Ali. Rata rumoh ureueng seumeubeuet. Teukeudi na awak Jawa imeukawen gampông tanyoe. Awak Jawa jameun Teungku han beuhe imeukawen ngon ureueng Aceh. Pakon? Karena ureueng Aceh carông, meunyoe kon Teungku han jeuet meukawen barangkaho. Nyan bah. Ah, Pak Camat tanyoe. Pak Camat tanyoe nyan peurumoh geuh nyang kucarông Jawa. Karena jameun watèe yoh mantong gadih-gadih peurumoh geuh nyan mantong lajang-lajang lôn. Pat nyang lôn dakwah peurumoh geuh nyan tukang baca Quran di Langsa. Nyang kheun-kheun kasidah Yatim Lam Kandong keunan bak Syekh Yuldi. Peurumoh Pak Camat rupanya. Malam nyoe baru lôn teupeue. Tanyoe cerita Pak Camat, lôn di Langsa Teungku. Peurumoh lôn Khadijah rupanya. Khadijah nan lagèe peurumoh Rasulullah. Kok carông beuet peurumoh geuh nyan? Ureueng jih kan asai lôn tuan dakwah sabe peurumoh geuh nyan tukang beuet-beuet. Maka Pak Camat beuhe geulakèe nyan. Maka mampu. Maka ureueng awai lagèe nyan. Lakèe ureueng Aceh mampu. Maka ureueng-ureueng Jawa meukawen ureueng Aceh jameun seumeubeuet Teungku di rumoh. Walaupun han jeuet mahli, tapi aleh ba jeuet. Nyan. Maka di rumoh tanyoe ureueng Aceh, aleh ateueh bareh a. Tanyoe ureueng Aceh, ateueh deungon. Awak Jawa kan meunan, alif dati, alif bawah, i depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah, bi, ba depan bu, ba, bi, bu, ta dati, ta, ta bawah, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Awak Jawa. Itu nyang alif ipoh ba tu bareh a, ipoh deungon. Awak Jawa ni ipoh. Alif geubok ba, maté. Ya kan? Ada nama lagi. Alif ba mati dati ab. Ha, awak nyan. Alif mati, alif ba mati dati ab, nyoe ta mati, alif poh ta, alif ta mati dati at. Ha, kan? Zibai poh ba, ba, ba mati dati bab. Ha, kan? Meunan awak Jawa. Tapi rata rumoh. Maka cahaya jibeudôh meujeurah. Hu, keudeh hu. U langèt jameun. Tapi ternyata cahaya itu hari ini kian redup. Saboh-saboh ka maté, ka maté, ka maté, ka maté, ka maté. Hana lé rumoh nyang na ureueng seumeubeuet. Ayat, ya. Shh, shh, shh. Abu no ka karu ka. Jalannya. Hukum doa, lôn ubé nyang ka, insya Allah, doa lôn geutung. Hana nyang nyak kan ujeuen pun lebat pun doa teugleng ujeuen. Nyang mana nyang pun teh. Tak sikit. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Ka'bah Baitullah, dengan berkat Madinah Munawwarah, dengan berkat Nabi droeneuh, ya Allah, dengan berkat dakwah malam nyoe, Nabi aneuk miet nyoe, ya Allah, dan mandum beuteungeut, ya Allah. Tahu bino tadi. Dia mendoakan kan di balik doa tu. Dia na dosa ke? Kok jadi dosa? Kak, jadi dengar. Meunyoe meunan malam nyoe hadirin yang berbahagia, nah, geutanyoe ka tajak bak teumpat nyoe, aneuk miet nyoe, neueu cukôp. Ci neueu nyan ka neueu aneuk kan? Dubnoe batat aneuk droe. Tanyoe lhèe boh aneuk di rumoh Teungku, taseumeubeuet keudroe. Nyang meunyoe neuseumeubeuet, yue seumeubeuet bak ayah. Hana leubeh dua ga minggu Teungku, ôn punyueng putôh. Itu watèe tarék-tarék tiep malam taputa-puta. Ha. Lôn tanyong bak droeneuh. Seubeunarnya aneuk tanyoe nyoe nyang wajéb seumeubeuet, wajéb peurunoe jih bak soe lé? Bak soe wajéb? Bak ma ngon yah, kan? Meunyoe meunan hana neupeubeuet aneuk dosa. Sidroe ureueng Teungku geubeudôh jak mita raseuki. Mita raseuki nyan kadar sekadar jeuet pajoh mantong ka beureh seubeunarnya. Meusti meunoe lakèe meu'ah cuntoh. Tanyoe siuroe 150 ribèe rumoh tanyoe. Na breueh saboh sak, na eungkôt tabloe breueh 100 ribèe, eungkôt nyan 50 ribèe meunyoe basa tanyoe ka sép. Ah, mita péng 150 ribèe ka jeuet woe aju. 50 ribèe neuteumeung péng neubuka keudè, woe aju jak peubeuet aneuk miet. Nyoe nyang wajéb. Mita raseuki jih hana wajéb. Hanya sekedar nyan mantong untuk kebutuhan nyan sagai. Tapi mita untuk beukaya hana wajéb droeneuh. Meunyoe meunan sidroe ureueng agam hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh, geujak duek bak TV, bak wifi Teungku, ban simalam beungoh dosa. Geuwoe rumoh geujak éh, geuéh dosa, lam teungeut dosa. Masya Allah. Pakon hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh lom ata wajéb. Gohlom neupeubeuet wajéb dosa, bak neuéh dosa. Meunyoe meunan uroe nyoe, Teungku nyang pimpinan balè nyoe geuh that kai. Gobnyan S2 di Cina, Pak Kiai Acong. Padahai urusan gobnyan ka peugöt nuklir uroe nyoe, kon urusan nyang seumeubeuet. Lôn deungoe tanyoe, lôn deungoe na ngon lôn tuan wartawan di Cukeh lôn, Teungku nyan S2 di Cina nyan. Gurèe deh. Ipat i Cina S2, meunyoe gob Teungku han item jak peugöt balèe jak seumeubeuet. S2, S2, kon tabu-tabu. Ibloe uroe nyoe, i Cina ipat geuwoe, dak meudeh bak kantô, geuduek jak seumeubeuet, gak-gak ideh bak kantô tugaih, kop jai péng, geuduek nyoe teungoh pakai. Tapi geubeudôh jak peugöt balèe, jak peubeuet aneuk droeneuh, pandum. Idroeneuh ka glah desya, hana payah lé neupeubeuet. Neujak jok aneuk bak Teungku ka rilek droeneuh. Lé neuseumat mugreb, nyoe basa mugreb malam jak beuet, mugreb neucok neutrom bak rueng, bung, ka jak beuet keudeh ma. Ui, plueng u balèe, trok balèe droeneuh rumoh ka jeuet ngon peurumoh droeneuh. Teunan-teunan neupajoh neukhém-khém, droeneuh cungke-cungke balek inan ka glah droeneuh ngon Allah. Pakon? Desya droeneuh ka geutem tanggong lé gurèe. Meunyoe meunan Teungku, gara-gara glah wajéb droeneuh, droeneuh ka geupeuteubiet lam nuraka Tuhan. Hana lé tamong nuraka ka neujok aneuk bak Teungku. Padum payah tabayeue keu Teungku, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, geupeuteubiet aneuk tanyoe lam nuraka. Padum nyang cocok? Meusti tajok péng 1 juta, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, cocok? Ha, dia, 10 juta, cocok? Ha, bak neupeugah cit, ha, tapi nyang gura meu-1 juta, ha, cocok. Ha, 10 juta, ha, 10 juta, ha, 10 ribèe, 10 ribèe pian. Neujok pian, geutah geupap. Jinoe neujok ongkoh seumeubeuet. Ongkoh seumeubeuet neujok péng meusé. Nyoe lakèe meu'ah, kon ongkoh seubeunajih. Seubeunajih ileumèe nyang geubi keu geutanyoe, geubi keu aneuk geutanyoe, nyoe han ék balah. Sampai kiamat han ék tabalah. Ka? Tapi uroe nyoe geulakèe teuk péng. Oh, jumlah sedekah. Ka? Sibuleuen meusti 10 ribèe. 10 ribèe sibuleuen. Na meuhai 10 ribèe? Ah, meusti takheun meuhai. Aci tapeuper teuk keu malam. Sibuleuen ka 30 uroe kan? Meunyoe malam 30 malam. Meusti 1.000 simalam. Ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe, takheun ongkoh ju, ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe 1.000 simalam. 10 malam. 10 ribèe. Sibuleuen 30 ribèe. Berarti ka hana trok 1.000 simalam ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Sebab 10 ribèe. Ka? 500 simalam. 500 simalam. 10 malam. 5.000. Sibuleuen 15 ribèe. 15 ribèe cit nyan 500 rupiah simalam. 15 ribèe sibuleuen. Berarti kan hana trok 500 rupiah aneuk tanyoe ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Cuba tabayangkan nyoe. Hana trok 500 rupiah, uroe nyoe 1.000 rupiah neujok puta ka neuk bloe 1.000 rupiah. Iya aqua nyoe han meuteumeung 1.000 rupiah. Maka ci bayangkan uroe nyoe padum ongkoh ureueng nyoe geutem seumeubeuet aneuk droeneuh, geupeurunoe aneuk neuh beujeuet bak agama. Masya Allah, Teungku, hana trok 1.000 rupiah simalam. Nyang keujeuet ulèe nyang ka na bak takue nyoe neupakèk, Teungku. Bèk pakèk ulèe miyueb. Hék that, kon mangat, Teungku, kon mangat. Inong ka lheueh kumubuet jameun nyoe tanyoe. Bukon hék nyang beutat-tat, bukon hék na kumubuet. Batèe kheun, kheun nyoe. Atu balèe, utak ramé, ye, meunyoe mata mata boya. Hana ka dupo hobi kheun. Taék tageudam balèe, seungab. Meusaboh dari mutu. Bukai nyang lam, kheun lam. Nyang gura kan ci kheun tapi sabe ban tajak that tanyong. Tang teuh ka. Muilok tu gura. Nyang bunoe ikheun lhèe pat ho. Ilok ka lewat ukeue gisa u likot kakot. Bak tingoh. Dudai pula. Na Quran nyoe ka tipri. Nyang bunoe ka tikhan awak, tikhan awak, buta jikheun meuh. Teungoh ka seumeubeuet di musoh sagoe jai, "Teungku, kacok purèh lom." Ha, jok purèh kau. Musoh sagoe jai, "Teungku, nu dah sabe cok kupiah lom." Jok kupiah kau. Kumang tu dah plueng sagoe nyoe, dah plueng sagoe jai. Di musoh sidroe lam kawan, "Teungku, sakét ni." Ka trön ju beudé bak. Ibeudôh trön. Ijak bak kulah tadi. Teungku, meunyoe na CCTV tarekam, jeuet keu filem, Teungku. Nyoe ka lheueh ureueng akai. Utak ka siteungoh jeuet mana kita-kita. Ho, jak. Mujak bak lum tu bebe. Rupanya trok inan bak kulah, Teungku, icok tepi main kulah main bot. Bayu dia jauh kan icok tepi buat itak ujung ku meuro tu ia keunoe habéh mulut. Dan yang bagi, ho kejak keunoe kon. Leubah bak kula. Leubah. Ibeudôh iék bak beuet, mai duek ka abéh bulut mandum. Ikheun lé ngon Teungku ka abéh bulut, tengok-tengok haji. Jih ka abéh bulut. Aku Quran bulut, takheun. Jawab dia. Jawab, kok senang hati. Tengok ijak lom. Akai nyoe ipakè lom, itu nyang pih ka tabali akai baru, pane dak patéh lom kan? Teungku, sakét ni. Lanjut tu. Sakét dah nunggu. Lanjut tu. Sakét nunggu ayah kuda lé. Hinan tu. Beurang ijong. Ban jitoh ka bulut lom, ikheun lé ngon Teungku ka itoh ni. Meutamah brat hék tu dong ban saboh balée, biar darah. Ka gulong tika, takheun kawa mandum lé keudeh. Nyan dub hék. 1000 rupiah hana trok engkau seumeubeuet, dub nan hék. Ka lheueh putre tanya, na inong buet ko, ai buet. Dudoe teuh lôn jak-jak dakwah lagèe nyoe lôn kalon mangat rot dakwah. Dakwah wajéb sagai bu teuh si manok, tiep malam si kaméng na lé nyan tawoe inoe paleng ubit 1 juta. Kan ka ijok buet. Nyan bèk tapeugah le. Hanya 1 juta mantong ijok simalam. Ku tabayang deungon seumeubeuet meunoe 1000 hana seumalam. Sibuleuen 10000. Lagèe tareupah nyoe jok bak bah bu. Ikei kan jeuet nyoe. Heh. Nah, nampak, nampak. Muat masuk muri cit lôn tuan gaya ka geupeugah balai-balai lom, Pak. Ikei peugah lôn, ikei nyan jika seumeubeuet nyan. Ka hék kei leumeung ka. Pau lôn ba tajalong. Ikei peugah geupeugah balai di. Di daerah Upah, di daerah Batu Turan tu, lam Curulung nyan. Nan gampông payah Poncong, Poncong, Poncong payah Poncong. Maka, pokok kena. Tahu dua kemungkinan, nyoe keu plueng Poncong tinggai payah, udah kuat minah payah tinggai Poncong. Apa tu cerita? Meunyoe meunan malam nyoe tengok, ya, pakat tu, pakat gurèe tengok, pakat namiet nyoe, lagi ban jarang pakat, peugöt tu. Dah peugöt acara Maulid na. Nyoe meunan keulebihan gampông nyoe luar biasa. Ka, inoe lôn peugah keu Maulud Nabi beuh. Ya, habéh nyoe lôn dakwah ju. Ada bèk trép dakwah. Hai mi, watèe lahé Nabi tanyoe kan, seungab seungu hana meukeuthuh beuh. Donya nyoe seungab teunang, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum watèe lahé Nabi. Malaikat, budiadari semua turun, donya teunang seungab, hana meukeuthuh. Watèe lahé aneuk geutanyoe Teungku asèe bakée. Taparoh asèe nyan iplueng keudeh pakat asèe laén lhèe boh teuk gisa lom tamah ramé lom. Tapi watèe lahé Nabi teunang hana meukaru pih lahé Nabi. Nabi tanyoe Iblih meusaboh hana ijak. Watèe lahé Nabi hana ijak Iblih, maka Nabi hana geuklik. Itanyoe watèe lahé tanyoe awai jak Iblih, tanyoe gohlom lahé Iblih ka iprèng. Meunyoe na Iblih Teungku bak pusat iputa, keujeuet aneuk miet watèe lahé klik, ku owa, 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 maka bagah-bagah geukoh taloe pusat. Nah, neukalon, itanyoe nyang habéh tapike lôn meunoe Teungku. Watèe lahé aneuk Aceh, owa, owa, watèe lahé awak Jawa, owa, owa, lahé awak Inggréh, owa, lahé awak Arab, owa. Nyang gura kan bahasa watèe laén, tapi bak klik lahé saban owa. Klik ngon khém saban. Ya kan? Aneh Teungku. Padahai ka laén-laén bahasa, tapi dak meudeh tataklik beulaén, dak meudeh watèe lahé awak Aceh, owa, owa, watèe lahé awak Jawa, piye riko, ocong ono. Watèe lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, lahé awak Inggréh, I love you. Tapi watèe lahé mandum owa, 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 ternyata klik. Itanyoe kon meutanyoe taklik, mak tanyoe pih klik. Awai mak tanyoe klik. Ya, umak tanyoe teukeunong melahirkan. Allah, aduh, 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 sakét, sakét, sakét dah, sakét dah, sakét dah, brat dah sakét ini meutuah. Kalau namian nak rasa lo. Cuma nak rasa. Sakét. Pakon bukan sakét mu, droeneuh na tom rasa ku. Alhamdulillah tu. Ma pakon bukan cit sakét that, meunoe lôn peugah studi banding ku. Lôn peugah studi banding. Jinoe meunoe, sineuk aneuk tanyoe watèe lahé, sab lahé aneuk miet, ban lahé meunyoe bak Polindes lahé, icok aneuk miet, itimang, ya kan? Ya kan? Hai bak Polindes ka itimang. Boh di bidan keupeue itimang, peue na rencana peubloe meukilo. Ban itimang neukheun na nyang model 3 kilo watèe lahé, na nyang model 3 kilo seungoh, na nyang 4 kilo, na nyang 5 kilo, sehat. Sehat 5 kilo na, ya kan? Na, na 5 kilo lahé. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun almarhum geuluwah kubu, Allahumma ghfirlah, ya Allah. Kan geupeugah lé mak lôn, "Nyan kah Wahid watèe lahé keu 5 kilo raya." Bayang, masya Allah, Teungku, 5 kilo. Kaca aqua nyoe keunoe neu. Nyoe na ie-ie dalam, nyoe tatimang na 1 kilo binoe. Hana. Kadang-kadang masih teungoh kilo dan 3 on ubé noe, 3 on ubé noe. Ci neubayang keu mak geutanyoe geupeulahé dan nyoe 5 kilo. Ditanyoe Teungku ho ureueng agam ka. Meusti teubiet ék tu bak kaca aqua. Man jeuet tatuh inoe, Teungku, payah Malaysia tajak. Payah timbak ngon laser, brung, mikuan cu. Kadang nyang bak dokto, padum dokto, 15 juta. 15 juta. Roh takheun, "Alah, ya Allah, Teungku, kupajoh bu, peudawa 15 ribèe, pajoh ék 15 juta." Meuhai ék ngon bu. Meunyoe tapeuteubiet keudroe teuh, masya Allah, Teungku, na peue nyang dikhan uroe payah tamumat bak jeundela. Nyoe binoe teubiet ék, nyoe roh babah daka tatuh Teungku, terot ék, blum, dipeudôh ie watèe jeuet rah muka. Nyang abéh sakét, nyang abéh sakét, diteubiet ikhan, Teungku, ikhan diteubiet. Oh, dalam hai tamong, luwa hai teubiet bidang lé na. Nyang nyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong bak ék. Nyang jeulaih ho keureuja. Hai Teungku, bèk na peugah nyan malèe kamoe inong, kon meunan lôn keumeung peugah, meunyoe ureueng na akai meunoe geupeurhitongkan. Ha. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe dum na sakét. Ipeurumoh geutanyoe, ipeulahé aneuk geutanyoe dum na sakét. 5 kilo, Teungku, meunyoe keumbeu dua boh 10 kilo. Meunyoe keumbeu peuet Teungku, 20 kilo tu baru kangkong. Kan mangat. Sakét dah. Nyoe binoe teubiet ék mantong Teungku, nyoe lagèe keunong balsem geuliga. Ka mangat cit éh, ka pupuk teuculok, ka leupie Teungku. Sakét dah. Maka ya Allah, Teungku, ureueng chik kamoe neupeuampôn dosa, ya Allah, hai dah geupeulahé kamoe, ya Allah. Droeneuh mana neukli dong. Hai, buku ureueng chik. Ka, sakét dah. Tapi ureueng inong jika meunan geupeugah lé Allah, teungoh aduh, aduh, nyang meunyoe na ureueng jak, nyang teungoh lom. Aduh, alé, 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 ai kun lé. Teungoh sakét, teungoh sakét, lheueh sakét nyan teungoh lom, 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 lom. Mang teuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, pakon tan di gampông ata rayeuk na. Ada nyang padum boh ka aneuk miet, ilôn Teungku lhèe, ka awak nyoe inong ban lhèe, hawa ku agam saboh cit ka hawa lom. Na nyang peugah ilôn limong ka aneuk miet Teungku, inong mandum, hawa ku agam, atau agam mandum, hawa ku inong saboh cit ka hawa lom. Padahai limong boh nyang ka lahé. Nyang limong boh jih pih kon teubiet rab pintoe mandum, na nyang grok rab jeundela. Hai operasi. Aneuk miet khem, mumpung dah. Ya, ini. Bukan. Nunggu teh sakét. Aduh, aduh. Meunyoe geutanyoe na agama, teubiet tu zikir Allah, Allah. Ya, dia ka tinggai keu Allah. Ladôm na lom teubiet tu, aduh mak, aduh mak. Ingat keu mak tu. Padahai lakoe teuduek sampéng. Dak meude keudeukeu, aduh lakoe. Keu lakoe lôn kata, aduh mak, aduh mak, aduh. Ha, ni. Macam sakét mak dah, padahai nyang sakét lakoe. Bak kamoe di Malaysia. Di Malaysia, lewat Penang BO. Lewat, lewat, ya, lewat Kuala Pedawa Buntung. Di Malaysia kan, bak rumoh sakét bersalin nyang putai tuléh, "Rumah sakit korban ulah lelaki." Rumah sakit korban ulah lelaki. Ilôn watèe ku rumoh sakét nyan, la ilaha illallah, arah-arah beutôi. Sama lah, han teujiek Malaysia, ya, teuma. Ka, Meunyoe meunan ci neueu ka tahôi ma, aduh, Allah. Rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Rupanya kan Fir'aun seumu udép hantom sakét. Fir'aun nyan rupanya umu nunggu. Na nyang peugah rab bèk 800 thôn umu. Meubeureusén hantom, hantom prih beureusén hantom. Maka karena jih hantom sakét mengaku diri sebagai Tuhan. Ya, ni teukabu rupanya tanyoe hana sakét. Tanyoe meunyoe hana sakét-sakét sebagai Tuhan kan hana teuingat keu Allah. Aci neueu meunoe contoh. Donya nyoe pakon geupeugöt banjir lagèe baroesa Tuhan, geupeugöt banjir, geupeugöt geumpa, supaya tanyoe ramé-ramé teuingat keu Allah. Ci neubeudôh mieu neubloe moto Pajero Sport saboh. Na neubloe kah? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh taék beupunoh i dalam. Ureueng chik di likot tapeuduek. Ibeudôh supir ipeudeb gunci, thuap ipeudeb gunci lé supir. Ban ipeudeb supir, ipeudeb AC, teungku beurangkat. Watèe beurangkat ipeudeb musik, taneuk jak keudeh u Banda Aceh. Watèe ipeudeb musik dalam, tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Na ureueng meuratéb lam moto? Pat aku. Bong gabah bak kaca pion, ijak u supir, itulak supir. Rupanya mandum ulèe tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak. Mandum hana teuingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, dari lam lhok. Geureumbung ban saboh moto, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geumeusu ureueng chik tanyoe nèk di likot, bèk tajam that. Bunoe 130 hitong hana peugah ka tajam. Dari lam lhok ka bèk tajam that. Nya, tanyoe meunan peugah donya di Allah. Peugah, meunyoe geupeugah kaya, mandum mita raseuki, mun seunang, mandum tuwoe keu Allah. Maka sigoe-goe teungoh-teungoh kaya, sab ka geupeugah leumoh, tuan. Geupeugah sakét, nak teuingat keu Allah. Ada, ada. Geupeugah geumpa, hi, geumpa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunurot geumpa, tiga geumpa, ramé ureueng meuratéb. Watèe geumpa tsunami di Banda Aceh, nyan kon ureueng Islam. Nyan peunayong nyang di Banda Aceh, keumak peunai laôt, peunayong ku Cina mandum-mandum ku. Nyang peugah aksesoris moto nyan Cina mandum ku. Cina-Cina nyan nyang meuratéb watèe geumpa tsunami. Hirai plueng, la ilaha illallah. Walai, ma kuat. Rupanya tanyoe mak tanyoe geuklik, aduh, aduh, Allah. Nyang habéh gura na mak tuan ni, tapi mak tuan geugusuk-gusuk bak ulèe meulintèe, bak geuklik lé aneuk aduh. Hana reuntèe, aneuk geuklik, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakoe geu-18 keu telepon ni jawab lé hoi jamai. Rupanya na mak bidan, mak bidan geuklik. Mak bidan, ya Allah, bèk klik, aduh, ya Allah, bèk klik, aduh, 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 aduh. Mandum klik. Ya, ni, dia lahé, dia lahé, Nabi hana klik, mana? Ya, benar. Kita nyoe ya, ambil Quran lahé, dia nyoe kan lahé malam. Mugreb ka kajak burung-burung sikit. I burung lheueh mugreb jitu teh, un, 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 un. Kapoh lé malam teh klik burung, teh lé burung laén keupeue ka klik. Itu lé burung nyan agen chip ka lé. Ka? Hana deungoe lé, ya? Watèe lahé Nabi teunang seungab, malaikat geutreun mandum ku. Maka malam yang paling mulia dalam dunia nyoe adalah malam lahé Nabi. Itanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar, saboh. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka malam-malam nyang paleng gét lam donya, ci neueu lôn atô malam nyang paleng gét. Nyang peurtama lahé Nabi, keu soe gét malam lahé Nabi? Keu tanyoe umat Nabi, keu Nabi Muhammad. Nyang gét kon malam nyan. Toh cit malam nyang gét keu Nabi Muhammad? Malam Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, maka melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa tertandingi. Malah itu menurut Nabi lebih daripada hari lahirnya, karena beliau dapat melihat Allah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét lahé Nabi. Nyang keudua Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Dalam malam nyang paleng gét lam donya nyoe, Lailatul Qadar, nyan baru nisfu Sya'ban. Nisfu artinya setengah daripada bulan Sya'ban. Kelebihan malam nisfu Sya'ban, dalam kitab An-Nawadir geujelaskan, malaikat bak malam nyan geujak geupeugah Nabi nyoe, Muhammad, qum, bangun, wa shalli, sembahyang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit. Ya, geuyue beuet jaroe u langét. Maka tanyoe watée tameudoa, tabeuet jaroe u langét. Ya, maka tanyong lé ureuëng, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét? Peue Tuhan di langét?" Kon. Maka peue cit tabeuet keudeh? Peurintah lagée nyan. Keu Nabi Muhammad di Jibril pih lagée nyan geupeurintah, "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Kalon beuet ulée keudeh meudoa bak Allah. Rupanya Teungku itu malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, ya Jibrail, ma hadzihil lailah?" Peue malam nyoe kapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam dibukakan pintu langit. Rupanya malam nisfu Sya'ban geubuka pintu langit. Malam nyan hai mi, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt that? Hana listrik jameun. Listrik hana, sente hana. Keu lagée tanyoe inoe, tanyoe inoe alhamdulillah that. Oh, maté listrik guna sente. Tanyoe agam sira tanyoe laén lhée boh sente. Bak keh na sente, tanyoe bak HP pih na sente, sente droe teusaboh. Sente ulée maksud lôn. Nabi Isa hana sente geujak seupôt that-that. Geukalon ateueh bukét. Geukalon ateueh bukét putéh cahya bulat sampoe podium nyoe raya. Maken geupandang bak cahya nyan maken meubreuet-breuet lagak that. Sehingga Nabi Isa geuék di bukét nyan. Beliau naik di atas bukit mendekati cahaya yang sangat putih tersebut. Rupanya ban ka toe geukalon lé Nabi Isa puta. Rupanya aneuk batée. Aneuk batée bulat. Meulée-lée teuh Nabi Isa geukalon keu batée nyan, geukalon lé Nabi Isa maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak. Geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Na hireuen teuh? Geujaweueb Nabi Isa, "Hireuen that, ya Allah, hantom lôn kalon batée dum noe lagak." "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulée, ya Allah." Ci kalon lom ateueh batée nyan bupat, geukalon ateueh batée nyan. Watée geupandang, puam beukah dua batée nyan teuplah. Teunyata watée timang beukah nyan, dalam aneuk batée nyan na ureuëng bu. Aneuk na teujalok teuh lam aneuk batée na ureuëng. Nyan keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teungoh uroe leucok parang-parang neuplah batée-batée. Rupanya ureuëng nyan teudong deungon tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue tapeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh ibadat lam aneuk batée nyan, ma ta'kul?" Peue tapajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Uroe nyoe boh anggor makanan lôn. Singoh geugantoe lom, lusa geugantoe lom, setiap saat geugantoe geupeuteubiet makanan lé Allah. Ma tasyrub, apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié puyang hawa lôn, ié susu, ié teh, kupi dan sebagainya, puyang hawa." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batée droe?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt trok u dalam. Watée uroe, cahya mata uroe teumbus lam aneuk batée peungeuh tanda uroe." Nyang keujeuet tanyoe rasa kana teuh bloe-bloe incin kan cok aneuk batée teuntée lôn bak tuboh, oh, gak, gak. Rupanya batée teumbus cahya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. Beureutoh-toh lam aneuk batée geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa geutanyong, "Ya Allah," hana geutanyong lé bak ureuëng nyan, "Ya Allah, na ureuëng laén neupeugah leubeh hebat bak ureuëng nyan, ya Allah. Beureutoh-toh lam aneuk batée geuibadat. Na ureuëng laén dum nan hebat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad, nyan dum leubeh umat Muhammad. Nyan malam nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah cerita, payah. Ka? Meunyoe meunan malam nyang urutan malam nyang gét. Setelah Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Dalam malam nyang paleng gét. Óh lheueh nyan malam nyang paleng gét dalam donya nyoe Asyura, 10 Muharram. Ya, malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Nyoe tacerita 10 Muharram cukup panyang. Cukup le kelebihan 10 Muharram. Insya Allah teuma bak Muharram ukeue tapeugah nyoe na umu. Nyoe na guna. Guna ka keupeue tapeugah, tapeugah bak laén deungoe-deungoe. Rupanya Teungku di antara nyan malam nyang paleng gét nyang terakhir adalah malam Jumat. Pakon malam Jumat gét? Ya, ci neueu teuh. Karena kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe, singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Limong uroe deh. Kiamat uroe Jumat. Geutanyong lé ureueng, pasti Teungku? Pasti. Pasti Teungku? Pasti. Kiamat uroe, pasti Jumat nyoe? Nyan nyang hana tatu'oh pasti. Tapi kiamat uroe Jumat geupeugah lam kitab, na lam kitab. Tapi hana teuntèe Jumat nyoe, kadang Jumat ukeue, kadang Jumat lusa, kadang Jumat lusa raya lom, ukeue-ukeue boleh jadi. Keupeue geupeugah meunan hana geupeugah tanggai? Supaya hati-hati. Lagèe tanyoe teuh tajak bak rumoh gob taeu tanggal lahir tanggal 12 bulan 8 2000, tahun 2000. Na ituléh iyup nyan tanggal mati? Hana, tuléh tanggal lahir, tanggal mati hana ipeugah. Pat ipeugah tanggal mati? Bak kuburan. Pakon ipeugah bak kuburan? Karena ka mati. Ma pakon hana ipeugah bak tanggai lahé? Hana tatujan maté. Pakon hana tatujan maté? Geupeugah lé Allah supaya hati-hati ngon maté. Kadang kon bak nuwoe nyoe, kadang malam singoh, lusa dan sebagainya. Saban that lagèe tanyoe tapeugöt rumoh. Droeneuh neupeugöt rumoh, na pintoe rumoh droeneuh? Na jeunela? Teungoh malam na neugunci pintoe, na neugunci jeunela? Keupeue neugunci pintoe ngon jeunela? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Hana, maka tiep malam payah tagunci. Ci meunyoe ipeugah tanggai, kheun pancuri, insya Allah tanggai 12 tamong rumoh droe. Berarti malam 13, malam 10, 11, tak buka-buka keudroe. Ha, kan? Tapi karena hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam tagunci, tagunci. Nyang gura paih malam tuwoe, paih malam nyan itamong. Ilôn nyang hai pih lôn pike, mi hai mi meutuwah, tanyoe tagunci bèk itamong pancuri. Nyang gura tajak rumoh pancuri, igunci cit pintoe jih, pih yo pancuri laén. Maka kiamat hana geupeugah tanggai. Maka peugah di peraturan nyang gampông tanyoe jameun. Gampông tanyoe awai, nyoe awai, peraturan awai nyoe lé mantong sampai uroe nyoe. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Mantong deh. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Jumat hanjeuet jak u blang. Meunyoe nyang tao ngon glé hanjeuet jak u glé. Uroe Jumat beuna ureueng u meuseujid. Malam Jumat na dalaé di meuseujid. Malam Jumat na Yasin. Malam Jumat na khanduri keu aneuk yatim. Malam Jumat na Samadiyah. Maka macam-macam peugöt malam Jumat ibadat. Pakon? Teukeudi singoh uroe Jumat kiamat, artinya geutanyoe ka husnul khatimah. Ya, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, tapi uroe nyoe peraturan nyang gadôh bacut-bacut. Hana teuingat ilée keu kiamat. Jadi na ureueng lam ibadat. Maka geupeugah dalam kitab, asai malam Jumat, Teungku, asai malam Jumat, nyoe asoe donya nyoe keuôt. Laôt-laôt nyang keuôt, gunong-gunong yoi teumakot. Pakon yoi? Yoi keu kiamat singoh, Teungku. Keucuali nyang hana yoi, Teungku, nyang keu tanyoe sabab hana teupeue, Teungku. Tanyoe, saya tanyong bak gob malam, malam Hameh, malam singoh, Jumat. Yes. Awak keu nyang meunyoe jeuet taplah ulèe, taeu dalam salah-salah kon utak, luweue kolor dalam. Ya. Maka itu malam yang paling gèt malam ini. Maka Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah, geupeumulia malam lahé Nabi karena mulia Nabi. Karena mulia Nabi, rupanya meunoe, Teungku, asai ka mulia droe teuh, peue nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia? Oh, pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng ipajoh lé seureungga, Teungku, uroe ipajoh seureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôb, peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugöt keu lapék Quran, Teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureueng beuet ban geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum." minna wa minkum taqabbalallah. Ban geucom Quran cit ka meucom kulét le. Nah, tanyoe udeb tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe mulia. Tameungon teuk ngon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep telek, peulisi meusigoe gaji blue. Nyan cit awai tanyoe wadong. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureueng teuh mat jaroe icom, ibalek-balek jaroe keunan. Keunan dikui balek-balek jaroe meunan, na hawa. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet, artinya. Artinya hana payah beuet icom jaroe lé gob. Makin cara nunggu, tameungon ngon ureueng nyang sering icom jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icom jaroe lé gob. Meunajak nyoe Abu Paya Pasi. Usai geujak Abu nyan taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, tamat ju jaroe Abu, meunoe bèk beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak Abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti Abu. Meunan troh ureueng laén iteugom jaroe Abu Paya Pasi, ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icom jaroe Abu Paya Pasi, tajok jih jaroe tanyoe. Itu memang silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, tinggai lam até ka eu deungon nyan cirét. Itu memang. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu Teungku, bèk an jaroe nyoe com, meusaleuem meunan tobi. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, Teungku, trok bak tupi ju mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum yum, Teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe, Teungku, meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong, Abu Mudin, Kusab, geusuet, geupeuduek ikeue teungoh geuseumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh hawa meunoe tawét, ko jak ureueng keu tupi ya, teukan ya, teuh keu tupi, keu po tupi ya, teuh. Tabloe teuk tanyoe Teungku, tasôk taduek teuk bak wifi malam nonton bola po lhèe, tamong ngon Teungku meusigoe ngon ulèe ikot keu tupi puak lam tak tinggai luwa lawak. Silap swallow padum yum. 10 ribèe. Tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum," rumoh tanyoe, "Waalaikumsalam," plak, geusôk silap swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, sikana ureueng pijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai ni, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peue tanyoe tabloe, di tanyoe 10 ribèe, tajak meuseujid ngon kalkulator, ribèe takira gadôh. Hai kira dia gadôh. Nah, nyang teutuléh bak silap swallow, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untông hana keubah CCTV, nah, nyan hanya CCTV gadôh. Hai dah pakai gadôh. Hana icu silap, icu leumbôi. Tajak leumbôi 11, tadawa leumbôi lapan. Lhèe boh leumbôi teuma icu. Nyan, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, hai, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Hai ka sabe takheun, "Neutong iék beukeusantan, meunan taulan tapeucaya." Neutong iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab tageutoh ék Nabi Teungku, iuet lé tanoh. Blah geutoh, hup, iuet lé tanoh. Pakon iuet lé tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC geutanyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah jak meusom likot batèe sagai. Mamban tatoh ék meusti likot batèe. Siap Nabi geutoh ék likot batèe, buhak geutoh ék. Hana iuet di bumoe. Beudôh Nabi geujak laén, teuk geujak laén, baik geutoh ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng baik kheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, siap geutoh iuet lé tanoh, huak. Itoh geutoh iék Nabi, huak, iuet lé tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi teuh. Ék tanyoe lheueh tatoh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka abéh mirah nunggu, ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna kepisang salean. Hitam. Tapeucaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya si ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Baroekon teuku. Rupanya di pajoh ka jih bungong lé. Watèe nunggu. Tanyong lé manok saboh tu pakon meunan hom, lu pajoh ék bang nyan laén. Seukunoe kongok lagèe musu lam rukung skater. Skater. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé asèe, asèe mumang. Ijak ukeue u likot mantong asèe. Nyoe lé asèe saboh teuk pajoh meunan. Ungkée lôn pajoh ék bang nyang meuramah. Mumang that asèe, bang lôn pajoh, pajoh. Apa ék bang nyang pat rumoh. Oh, cit awak piep ganja, apa mumang beutôi bak asèe. Ni. Watèe lôn kheun asèe, asèe meunan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe ngon asèe. Nyan, paléh geutanyoe ngon asèe. Tapi toh nyang paléh, kon mandum, cit kalon beuh. Allah neukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jiseumeuké bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, han tem deungö. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon óh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neueu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mak geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru, gru, gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh, geuculok jaroe lam gantong, ban geusuet pulta meupunjot. Geu-eu teuk, yeh. Pira goe? Pai pajoh boh amplam putéh. Geu-eu teuk pulta lé. Geucok geucilet. Masen pih kon. Mamèh pih kon. Pulta lé nyoe. Dudoe teuingat la ilaha illallah. Lam sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah Rabbi, aneuk lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, aneuk mati. Lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik, keunan geujok sabu, geupunjot-punjot, geujok nibak lakoe, geukeubah, kok ya, geumata uluwa, tapi na jak peuliti. Geujok bak lakoe, geuhai, oh, nu, lé tiga, kai pajoh tanyoe. Pulta nyan. Sabé, até beurah-beurah bak TV nyoe, empat na pipet-pipet lom. Allah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ié kon, sapu kon, geupiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe dan aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu ié. Pane kawoe din? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon, Pak. Bak Tiwan. Tiwan dah. Tiwan. Tiwan aneuk Bang Tin. Ma aku. Kurang ajar lah. Bah, gila pada aku, aku. Kupaih pada main, baru kada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula, SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe jak. Susah ulôn cit. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thôi dua kolor ku malam. Kumita péng. Kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh lé nyoe. Udah ada apa? Puta ma keuh. Ada apa? Lé ma keuh. Kudong keuh dek rokok ma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui. Agak bui. Nyan meunyoe na bui di rumoh nyan, ci bayang kiban peurasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, pajoh péng kamoe. Kèe meurukok dok bui. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, ka atur rumoh udeb ma. Ikheun bui teulok bensin, bèk adak na kiban. Pertama kali. Ha? Aneuk tanyoe Teungku, ka main chip. Apa yang meunan? Ah, meunoe, ka main, ka main. Ah, na lé Teungku. Lé bak sagoe kuroi, tre, tre, tre. Geu-eu dilée yah. Ma keuh. Ka main lam, ya? Ka main chip, ya? Teungku-teungku, ulama-ulama ka jibeuet peundapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karang laén tadeungoe lé, tapi ka kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe ka. Lagèe asèe. Teungoh na asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kita mau ma HP hana. Dan Nyang mana soe paléh manusia keu binatang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ya. Ka? Nyang mana hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak cerita tadi Nabi, ka? Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, sineuk tapuwoe keu cerita lahé Nabi, beu, abéh nyoe neudawa. Na meukarat, eh? Ureueng pane meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi, ha? Seungab malaikat geutreun mandum. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrup lahé. Teucrup jaroe bak tanoh, teuôt tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrup lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tanyoe. Neubeudôh Asiah neujak, Asiah meugiak mat. Bèk lé nan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah teuka peurumoh ureueng? Ubuk peurumoh Imam Syafi'i. Lalu kita tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun. Jameun kadang na ka tuwoe, na taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Deungoe apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Lheueh meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuwah kalon cok unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk i unta nyoe? Meunyoe meunan, meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun yub icok kayèe gincu sikrek, meuicok unta nyan, pluk itôb unta. Itôb unta. Watèe itôb unta teungku rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagèe bahasa manusia. Unta ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Na deungoe peue ikheun? Brok that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, cit tasambong lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brok até, na iri, dengki, Allah geupeulahé aneuk keu tanyoe, aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Hana aneuk, ka keudroe lom tho. Bukan hana nyang ngeri. Brok até. Brok até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udép meuploh thon ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thon ka lakoe hamé dak brok até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeugok sang-sang ilèe tapeugah, sang-sang kon jeuet, sang keugok, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brok até. Sidroe supir ngon po moto brok até. Ikeureuja bak geuh nyan brok até. Aneh. Nyang hana lom, tabeudôh tacok aneuk tajok bak teungku, keu teungku beungèh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuk teuh. Maka ureueng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuk bak teungku, nyan keu teungku, gurèe aneuk, gurèe. Maka jameun ku mangat nyoe ka cerita lôn keuneuk lôn peugah lom ka na balèe beuet. Jameun teungku ureueng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuk meusti ubena balèe. Na aneuk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhèe geuh lam kawan kan. Tapeugah keu wali murid bèk 50, 30 jeuet wali murid, sabab na aneuk nyang dua-dua boh. 30 wali murid lam gampông nyoe. Berarti kan nyang ban 30 yah, murid gurèe nyoe ka gurèe aneuk. Maka jameun ban tacok tangen teungku sab, tacok tangen hu, tadayong jak u keudè teungku. Ieu jak oh ka nyan, ureueng lam keudè kupi teungku, bang geuh hai teungku, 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 bah. Nyan awai ju geucukéh ureueng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu Teungku saboh, peue tan biasa jeuet Teungku. Hai biasa kan kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh ju kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bèk kacok, bèk lakèe péng, Teungku, kutumbok bak muka. Tuh, rukok Teungku peue tan geupiep, bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bang geutamong Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neupiôh api. Nyan bak kursi geuduek Teungku gurèe aneuk nyan. Hana soe jeuet duek. Teungoh ibeudôh, bruh, umat teungoh iduek Teungku ibeudôh. "Teungku, Teungku, beuna, hana peue neuduek jah, hana peue Teungku, duek, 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 ya." Cik inong geuh nyan geuduek. Geuduek Teungku, neupeugah ie saboh, ka bri. Geutanyoe bak ureueng laén neujieb ie, "Hana peue Teungku, hana peue, ka bèrèh, ka bèrèh, Teungku, kamoe kali keudéh neujieb, bah. Man ho nyang peuteuba, bèk, bèk, Teungku, kali, kali, kali." Sab geujieb ie Teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Dan geubeudôh Teungku, geutanyoe padum péng. Beutôi lé ureueng nyang ka bèrèh Teungku neujak ju keudéh, pun tanyong-tanyong péng, roh neupih lagèe hana muphom. Beudôh leubeh Teungku, bang jak cok itangen, nyan bak itangen Teungku, bak bintang itangen bak ubi kameula. Nyang meukat eungkôt ka geugantung kon. Udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang itangen Teungku, Teungku ka meunan jikok péng lah, jikok laén. Bak punggong itangen ka na boh panah. Hana geutunai-tunai, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk geuyue tijik eungkôt surèe, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu Teungku, geukeumeukôh nyoe pat breueh ka ba keu Teungku, nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sira ijak beuet malam, itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakèe, péng bayeue, péng minyeuk ka bèrèh. Pajan nyan, i rumoh Teungku teuta-eu beungoh peureuséh lagèe tajak lam pajak idi teutuboh. Bunoe barang, i Teungku pih ka jak pajoh keudroe, trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih, trok lé ureueng laén, bi lé seudeukah. Nyang keu meunan, ya, wah, tapi jinoe kon meunan. Bak geujak Teungku sa, bak geutamong Teungku lagèe nyan, cit ka ipreh-preh Teungku. Hana peutaba ie Teungku, ipreh Teungku peutaba. Neujieb ie, tanyong Teungku. Hana peue abi, cit baleue, ka meunyoe neujieb neulakèe. Saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Idéh kiban neujieb ie neulakèe. Hana peue abi baleue meutat. Rukok saboh bungkôh, oh. Bèk parah nyan lom ai. Pokok jih abéh na siap tabeudôh Teungku, oi mong ploh nyan, teumeupuwoe Teungku. Na tapuwoe boh rambot saboh, saboh karang dan peulat lam bak geutang-geutangén. Sira teubiet mandum, Teungku na leukah. Teungku na mamèh. Nyoe sang bé, nyoe bé sikureueng, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen. Pokok jih mandum jeuet rasa Teungku, geuteubiet Teungku tinggai cabeuet. Teubiet ureueng teurot, na rencana cangkok lom Teungku sang. Cit dah mubuet. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma, hai. Di gampông lôn, nyoe ka lôn peugah. Gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, meudoa keu ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka musém keumeukoh, ka trok ureueng keunan keunoe-keunoe trok bah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di Teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba Teungku laén lom, bang laén ba, bagi bak Teungku rumoh gobnyan tu. Jak trok bah keumeukoh, geuba bak neuheun. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubé raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walet iwat hilôn aneuk miet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah, ayah tuan pawang. Alheuh nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah tu. Na yah Aceh Selatan ni di ureueng beuet-beuet cara malangan ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban kala gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyang keujeuet karena hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Nyan pat di Idi, Teungku, di Idi nyan pat. Hana jiôh pat di Idi. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan tu. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyan di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi keunan pakai AC na lumpu. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan sigoe lôn keuneuk até seumayang geukheun lagèe, keunan ju lam kama Abu, meutamong lam kama Abu. Ingat lôn, lam rumoh gobnyan pun pakai kama Abu. Inan teumpat Abu geuék. Tanyoe ban lagèe teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pre-pre keunan bagai nyan. Lagèe aneuk méuh Abu gobnyan. Ya, ni kalian padahai gobnyan kan ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu gobnyan. Ya, ni kalian gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng alim. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe wahai meutuah, nyan bahagia udép. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam donya. Nyan Iblih nyan watèe lheueh neupeurai-rayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u donya, Iblih geupeutreun u donya lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watèe ijak keunoe lam donya nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bèk salah-salah peugah, antu bèk teuka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bèk teuka peugah Iblih ijak u laôt, tantang neupike nyang jak u laôt mandum Iblih. Anggô lakoe nyan teuka neukheun, "Eh, ka trok iwa Iblih dah." Teuh lakoe, soe peugah, "Engko ahé." Beudôh lakoe droe nyan teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék ka nyang ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt. Hai, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku that cepat informasi eungkôt teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt kamoe peugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe bak that eungkôt nyoe, galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bèk panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan, kan. Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukup bahaya, teungku, nyang icah meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok tualo lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh tiba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, empang eungkôt ni cok, lidah kèe nyoe tu, eungkôt lidah droe ni. Kon, kon lagèe. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cit yue peuleuen siat hukum that. Ha? Eh, bedah, eh, bedah. Oi, bedah. Main nyoe leuen lah. Bèk neupeuhui lé deungon saja bi. Ka. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Malah jadi teuk-teuk. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuh kon nyan, Teungku. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watèe maté geupeukreuh lidah. Nyan cukup yo. Watèe maté. Teupadahai meunyoe maté dia, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watèe maté tateumeung keu la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah lagi tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga. Meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat lidah geupeukreuh Tuhan. Na ureueng watèe keuneuk maté, Teungku, geupeuratéb lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peuok ma. La ilaha illallah. Itanyong mata that. Oh. Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, kèe, moto Honda, Honda gok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan nyang paleng yo teugalak gara-gara galak tamu u. Ho cerita kah nan tuho di kan? Nan tuho si mumang ni dakwah meunyoe hom, mumang, mumang ni. Teuka tapeugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, rupanya trép bak trép ka mumè peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Kan tanéh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua, karena buleuen keudua saban ngon buleuen keuphon. Hana sapeue-sapeue lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyoe, peue buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le tan peue hawa. Ureueng inong nyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana teupeue-teupeue hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu bak binéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie laôt. Dram bak punggong bot, beumeuntram ngon ie masin. Pakon tu'oh peugah teungku, maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe hawa jih, hawa hana teupeue-teupeue hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, i, ayah tu cukup jra tu. So, di peurumoh, hawa tu, Bodrin. Hana muthé. Hawa. Teuingat ayah, oi geudong na. Jadi na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak mita péng geujak geudong. Ban geupuwoe, "Hai, kulé, hana hawa kulé, uroe nyan hana neupuwoe." Kucit hawa, hawa ku boh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Hai, kulé. Kucit hawa, boh meunjé. Oh, boh meunjé na peureulak di tutok, rupanya ka hana lé pih boh meunjé. Dudoe dah hék ban ka meudeungoe, hana hawa. Rap-rap baru dah sebut, kucit hawa keu boh soda. Kok jak? Sampai hawa boh jamé meulaboh, LR tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keuieng rasa putôh nyang ban mumè mak geutanyoe. Buleuen keutujoh makanan gob ba, ka geuba bu tujoh. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watèe lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane neuwoe Walid? Oh, Fir'aun. Ka, bahasa Arab jih BO sagai teungku, BO taboh makna ka laén makna. Cit amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paleng amanah. Saboh, amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan, beurangkapeue boh na di Arab, nyan hana nyang keu bak. Boh pisang di Arab, kukut lagak-lagak, boh pisang di Arab, kukut saboh tapajoh, oh, meunyoe tapajoh inoe, inoe ku, tajak iho idi ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bak, boh na. Boh apel di Arab, kukut lagak-lagak, boh apel, boh anggor, kukut lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, ku hana dusta lôn tuan, ubé-bé droe cèt raya. Boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, kukut raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, kukut sinci breueh nunggu. Di Arab, hana patah, di tanyoe lheueh paneuk anco jih keu teupông. Di Arab udah panyang-panyang breueh, lheueh pané breueh, wallah, lheueh breueh Cina, lheueh ata Thailand. Kutrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Di tanyoe di Aceh lé tho balek doa lakèe bak, hana lakèe boh. Tajai bak, hana boh. Peurundong pageue, hana boh. Bak Asan, hana boh. Bak Trieng, hana boh. Buloh, hana boh. Bak Jato, hana boh. Bak kayèe puta ikheun Venus hana boh, puta lom jabon hana boh. Kok jai bak kayèe hana boh. Itu lakèe bak hana lakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah nyoe bak mandum-mandum boh, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe taba gini. Kira cit bagah that nyoe preh-preh salah. Kan, tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe, hana geulakèe. Meunyoe na nyang peureulèe peugah buta, Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," aminan, aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, kaluwa boh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk, amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagèe ureueng meurunoe fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibi uk teudong fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureueng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala teudong yôh, ka dua droe ureueng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw, lam pakai ya ji. Pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watèe meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bèk ka meujudi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Jiseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku." Un bahasa Arab, bahasa tanyoe mengurus diri. "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bèk neuatô lé droe." Nyan bai seuôt mak. Rupanya ka keuh abéh hareuta mandum, abéh talo bak judi teungku, akhirnya payah plueng. Jadi watèe plueng nyan bahasa Arab farra yafirru, fir, fir lari. Karena jiplueng dari seuôt mai'un, geusambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka ureueng nyang galak meujudi nyoe teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureueng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe teungku cukup payah tapeugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike teungku hana cara lé ureueng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureueng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureueng neujok bak dayah nyoe. Han patéh. Takheun bak sikula nyoe lakèe meu'ah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeuet mantong ka jiteumeung piep rukok uroe nyoe. Ubeuet ipiep rukok, barayeuek SMA teungku, ubeuet raya ipiep rukok, ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe deungon sosialisasi narkoba, ureueng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bi arahan teuntang narkoba. Tapi bak dayah teungku insya Allah seulamat aneuk. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong teungku, jangan kai neuk piep ganja sabu-sabu, meurukok itu mau cukup. Alah kita peuthok lam batalion aneuk tu. Ci jak jok lhok nibong. Ci cok aneuk neujak jok u blang blah deh. Blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. Di blang blah deh teungku sampoe uroe nyoe teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sampoe lôn jak u dayah blang blah deh ramé ngon lôn dayah blang blah deh rupiah. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh baterai. Payah jak cas keudeh bak dewan guru keudeh, bang bak dewan guru, cok ju dewan guru. Watèe woe barô jeuet meu'en HP di kaki. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureueng. Teuma meunyoe HP han jeuet meu'en, rukok han jeuet, han jeuet HP rukok ka, insya Allah. Ibu di nyan pajan barô jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang. Kai seumeubeuet barô jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 dulu ka glah. Ka tamat mali ibu, ya, na peulén ku ka jeuet tajok. Ada tajok gamba tacok ganja tajulok lah, bah pi ulak uluang wai pi beli. Nyan ka keulaman. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubit-ubit nyan jok bak teungku inoe nyang toe-toe, ban ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh ulok nibong neujak. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk teungku, neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk meusapat. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, Lhok Nibong saboh, Blang Bladeh saboh, Bladeh Blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai, 10 boh dayah, kok bereh, dayah ka jeuet keu wali murit. Trok maté tanyoe, ban maté tanyoe teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat Blang Bladeh deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu, Allah. Mai tanyoe meuninggai nyoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah nyoe, saboh bilang kubu dah, kalau tu meunyoe na jaringan wifi dah, main-main Facebook dalam jam. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté nyoe teungku meuri sampai rumoh aja dia. Oh ya. Na jak awak hana rah gleh rah, la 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 la. Mata tu, tu kuih tapi la la. Ni pun iya la la la. Wah, awak Samadiyah. Maka mantap dah namiet dayah Samadiyah ni. Masya Allah. Ilong tham nyoe maté ilong kan. Nyoe meuninggai ilong. Hana payah awak rayeuk dia. Namiet bebe-bebe bunoe jim doa go bebe bunoe nyang kamu doa ka gadai. Beutong doa ilong ya Allah. Bebe nam tang jih tu. Nyan pun mustajabah doa nyan, awak hana dosa meudoa, ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin, ka jeuet. Nyan, ka teunang tanyoe lam kubu lé. Hadirin yang berbahagia, bukai lé, meunyoe meunan teungku, judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that, pat takot. Na judi, tapi hana dum parah lawét nyoe, tanyoe peugah jameun cok péng puta, tring, pam, tuk, tong, tin, tong, tin, tong, tin, kan. Hana sin, syad, dad, ta, dha, ya, na. Nak buat salamu, dia habéh péng berdua, salamu, ka jeuet, ya Allah. 7000 rugoe. Péng, péng, pa, peuet uroe, 7000 le, kheun talu. Uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en poli. Nyan takalheueh lôn meu'en awai jameun teungku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam, 12. Uroe nyoe sidroe sidroe meu'en. Blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lôn panyang meujudi. Imutaroh peunoh lapangan sidroe ibloe. Imeu'en bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku, gon nyoe gon jih meu'en, hu, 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 hu. Imeujudi. Nyang habéh gura gob meu'en bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi teuh. Oh, bereh. Real Madrid ngon Barca. Ka rot takeudeh. Keu rak Barca, iji rak Barca idong bak ramé syarayah dan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe keunan. Nah, paleng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku geupeugah keu sperma lé Allah, geupeugah keu mani tu. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, geukeubah lam tuboh. Mani kah ni teubiet sabé teungku. Paih dan meukawen, ka keuh meurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meutreue paléh. Kok paléh aneuk nyan? Maka keu lé ureueng tuha teupo aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh sinong nyan memang cit alah cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi. Bah ta jameun. Keunan kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi pane göt. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya judi. Ya, Fir'aun ka keududoe bak talo-talo habéh ka itlueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ikalon sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Kumi pakat meukawen, itulah Siti Asi. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thô lé Asiah, na that jan ku nyoe bak tari. "Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana tinggai." Thô lé Asiah, "Hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon méuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara tu. Hana that jan kok." Hana eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana tu'oh pike lé Fir'aun ikheun, "Meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keu dikeue mata kusiksa habéh-habéh that." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kriek geuklik Asiah, mengadu bak Tuhan. "Ya Allah, ada apa Asiah?" "Fir'aun, ya Allah, jih raja lôn, rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe sempat ureueng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn teun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeuidin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan mengadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watèe malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah lé Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah, peuéh keu sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan jih. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh-toh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kon meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakèe meu'ah, nyoe ka bahasa teungoh malam, jikah nyan ka éh deh. Kami nyan jih ka dibeli mata-mata. Dawa ke iya kuat. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe tadi nyoe takaram mugrib. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi Asiah na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe, un, un." Seuôt Asiah, ambil peugah trang thai deungon dan amin. Un, un juga. Rupanya watèe malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku ubena minyeuk wangi ureueng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, keudeh iék lam idong lam utak aju. Wah, beulayoh ié, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga kutôk dua uroe pajan, bèk ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe thot lom." Tapi lagèe rupanya meusimalam ini deungon Asiah. Nyan dub bèe wangi tuboh, pantas lakoe keudeh Asiah. Ha, neukalon bèe wangi tuboh peurumoh keuh, pantas lakoe di Asiah. Keunan Teungku tanyoe nyang pantas tanyoe bèe peurumoh tu keunan. Ai na, teuma tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah buka. Tanyoe batu iem keu dua. Nyang sinoe watèe woe kan, nyoe woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak ju ikeue seutai likot. 4 meter seutai, bèk toe that 4 meter deh. Hiep bèe. Wangi bèe ku. Bèe MOD hi. Cit ka mangat meuhirup keudeh bèe. Nyan nyoe gadih. Ci keuwoe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsem geuliga. GPU, minyeuk kayèe putéh, bèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot eu bak jeurat. Tapi salah jeurat. Laén jak ureueng keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, ban geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok senter peunoh kama geuh, peugah geutanyoe bak peurumoh pat bèe cangguek maté. Oi peurumoh, oh, meulong aneuk kutupat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ada loteng geulhôk, keucen na bèe dikong maté. Ban geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamu biar. Nyoe gadih meni pedi hana geurupo-rupo, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, ôk tupai. Lagèe watèe ka limong boh namiet, ôk lagèe mak lampir, lagèe ôk Indomie maté kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe leubeh jauh di lagèe. Kan, ôk apa tu cerita? Ah, ha, ka. Nyan keuh Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan keu Teungku, geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet deh, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Hai geubeuet, beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet di keumaluan cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ijak sawa lôn, taba lôn tacok sinyak." Cok jak balot, lé geubalot, sap geubuka Nabi, ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yom masana. Teulahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Tanyoe teulahé na nyang gadôh na darah. Keu lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuhok. Ayah ni tapi iya keunoe dua ni. Peue di iya saboh tima, uma bèk saboh tima. Ini kan empat kali mongkon ijak. Ayo, ayo. Pakai jubit darah, darah batèe, tak ada darah kaya lom. Sanio pai. Sanio siram-siram teumang ngon miet, ubé kaca kuah dia. Padahai nyoe teulahé Nabi bèk karu-karu jih. Lahé Nabi nyoe hana karu, teunang, seungab. Maka teulahé Nabi bèk peugah haba. Itu nyang kan peudeb musik-musik bri deungon musik. Phon kon ka nyan. Dalam negara ya di TikTok. Mai pi bak TikTok. Aneuk nyak bebet dia kalau nyak cakap. Mai tukang bèk bak TikTok, la ilaha illallah, ya Allah, dan manyak kon nyan didikan. Pane gèt lom ureueng, masya Allah. Hana meunyuek malèe bacut. Tapi ci watèe balahé bèk karu-karu. Bèk karu cok ju, peugleh. Ha, bri teumeudeungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah. Meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng azan. Maka yah beujeuet azan, teuh lahé aneuk tacok ta azan. Nyoe gura yah teuh geujok bak yah lima bidan ka azan. Jok lé yah. Bak bapak engkau. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata ju. Bak bapak engkau. Bak gata ju. Bak apak kata kawan. Cok ju lé yah. Tinggai yah ku ambo ju tiga. Di ayah hai peue azan, u meuseujid meusigoe lé. Takat ju tiga. Apa ku? Alah, ka ju jai-jai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungon geupiok rukok, mu'ur kok rukok meunibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cit ku ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam mana? Penting, dia puji kata. Aneuk miet muda lam gampông nyoe. Ho ka keudua pemuda, na jak keudua pemuda. Aneuk bak balè kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk miet muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipèk bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipèk meuseujid. Beukeunong azan lé geuh saboh. Singoh watèe maté teulah nyan hantom azan. Seumeu udép hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulèe teuundang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa salahnya? Islam. Bila peureulèe Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulèe Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu pun duduk santai-santai, nyan lagèe nyoe baru urusan teungku. Beres ya. Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungon sapo. Lôn teungku hana lagak su, pane lagak su, mana nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana kan. Inong Pak Camat pun lagak su. Hai kari tukang baca Quran. Ya kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat bela nyoe, lam deh bak nyan diubah. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu, nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku, tubong hana teurimong. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum deungoe di seumayang ni. Suruh ku imum di. Oh, salatu khairum minan naum, hana takut. Itu orang mi kedua aku. Eh, jangan lama ku kheun lom. Itu orang imum bak mi, bèk ka kheun lé. Kagak. Itu lah, kan kheun lom jeuet. Itu orang imum bèk kamu sudah bak mi. Oh, no. Peugah guna keuneuk azan. Masya Allah, ya, nanti lahé aneuk miet. Ku bèk peugah apa? Nyoe kan, lagèe mak bidan jameun. Dia lahé aneuk miet, lahé aneuk miet. Agak, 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 agak. Ka eu mak mun, oh, lagèe fotokopi ngon ka. Dho-dho luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi pelara keubeue watèe rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bon, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Jadi keuneuk sapeue beuôk, nyoe takheun beungèh laju. Tapak jih, gaki. Abéh lagèe gaki nèk gam, lagèe pisang goreng. Iya, pepek. Nyang model Telepon lom aneuk miet lagi. Owa, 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 owa. Teungap, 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 teungap. Inoe tasok bajèe ju, ka siju. Owa, owa, sayang, sayang, sayang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Ketemu juga lah, boh cidi. Ileupah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukai lé, awak trok cerita. Hana habéh-habéh cerita. Tahu awak. Rupanya hai mi meutuah lahé Nabi Yusuf. Hana meulabô ngon darah. Muka lagèe tuboh budak. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukôp le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sab geuleumô. Geucok Nabi tanyoe meugeupeuék teuk, ho angkasa. Jak peuék lam awan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipoh. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubena cicém jikupruk-kupruk, sayeuep geuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu urang bak nur Nabi muli. Mandum ni musu lé bak lôn, hai lôn keu lé. Ka dada-dada ka sakét, pané lôn ka tiep-tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lom lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pih geuba u laôt. Jak mawé nunggu ko. Peubuet cit, jak peugah pengumuman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubena eungkôt lam laôt, ubena jinéh binatang lam laôt, jiteumeugom brom brom ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam glé, Po teu Allah basa teuh. Keudeh lam glé teungku, jak peugah pengumuman lom lé malaikat. Wahai lat batat kayèe batèe, ubena asoe donya, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Bak kayèe sujud mandum teungku, sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum, kecuali dua boh binatang nyang hana sujud watèe lahé Nabi. Bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Apa artinya? Tidak semua pro, pasti ada yang kontra. Hana mandum ureueng setuju dengan lahir Nabi, artinya tidak semua senang dengan lahir Nabi. Padahai binatang-binatang ka seunang, tapi bui ngon asèe hana seunang dua boh. Nyang keujeuet tanyoe na lagèe apa nyan? Maulud Nabi nyoe di Aceh, mandum peringati maulud, tapi meudua droe na nyang peugah, "Anjing, maulud haram, bid'ah, pelakunya adalah pelaku bid'ah, masuk neraka, neraka maka." Alit mah dia. Kamoe khauri maulud leumo, leumo droe, kaméng, kaméng droe, bu, bu droe, dumpeue ata droe, hanjeuet bak kah, kah kajak jauh dah boleh alit mah. Yang meunan hadirin yang berbahagia, begitu hebatnya lahir Nabi, meunyoe tapeugah cerita panyang, sampai musu Ka'bah dan sebagainya, le thot lom cerita, han mungkin tapeugah. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Matang Rayeuk. Sebagai penutup, keuneuk ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beujaroe, neubeujaroe, kadang na aliran lain lam kawan.